Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc sienx zorpc sienx dorngc nyei. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo Iu-Mienh aah, mbuo sienx zorpc weic mbuo dorh zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei jauv daaih, fai zaangc zienh nyei jauv daaih zorpc sienx Tin-Hungh nyei zien leiz. Liuz zoux bun sienx Tin-Hungh mienh naaic mv lengc oc. Mv daan naaiv hnangv nor liuz ziouc bun mbuo sienx dorngc. Sienx dongh, mbuo sienx dorngc nyei mienh aeqv, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh za'eix. Se gorngv mbuo sienx dorngc Tin-Hungh, sienx dorngc Ging-Sou nyei waac, hnangv ih jaax mbuo buatc niouv cie nor, gorngv taux ih jaax nor mbuo daaih benx fangx nor hungh hec nyei. Hnangv niouv cie oc, mbuo mingh dorngc jauv nyei mienh, mbuo mv daaux nqaang nzuonx nor, mbuo mv haih mingh duqv zuqc dorngx. Hnangv nyungc zeiv yiem mbuo naaiv laangz nor, se gorngv mbuo oix mingh wuov jiex Portland oc, mv baac mbuo niouv njiec wuov ndiev I-5 oc, mbuo buatc taux South wuov bung, mbuo hungx jienv mingh wuov ndiev bung nor, mv gunv meih mingh ndongc haaix lauh, meih mv haih mingh duqv taux dorngx. Zuov taux maaih norm ziangh hoc meih hnamv taux daaih gorngv, o, meih mingh dorngc jauv mi'aqv, meih daaux nqaang nzuonx daaih hungx jienv mingh. Fih hnangv nyei oc, haaix dauh oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu nyei jauv, oix zuqc sienx Yesu zoux zien leiz zien jauv. Cuotv liuz Yesu nyei mbuox mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv jienv nyei oc, niouv cie mbuo zungv hiuv duqv nyei, mbuo mingh dorngc jauv mbuo zuqc goiv oc. Hnangv a'hnoi nor, yie dorh nyei sieqv mingh saaix sou, ninh yie mbuo mv muangx Janx gorngv nyei waac, jangx duqv nyei lorqc, daaih jangx duqv nyei mbuo mingh jiex nyei. Mingh gorx jiex ndaangc mingh cuotv dienv zaih mi'aqv, mv baac mv haaix zaih goiv daaux nqaang nzuonx daaih mingh dorngc ziex mai nyei oc. Naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux oix mingh tin-dorngh naaic, oix zuqc yangh Yesu wuov diuh jauv, oix zuqc sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Cuotv liuz sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu oc, maaih camv nyei naaiv seix zaangc naaiv oc, ninh mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Liuz wuov zanc hnoi mbuo buatc taux haih maaih haaix nyungc hiuv duqv gorngv ninh mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu oc, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc benx mbiuv bun mbuo buatc duqv cing nyei. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc guangc nzengc loz nyei nyungc-nyungc benx siang-zeix daaih. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Sienx fim nyei jauv naaic mbuo mv haih sienx zorpc. Mbuo mv haih dorh zinh ndaangc zaangc zienh fai zaangc mienv jauv daaih zorpc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv oc. Hnangv nor, hnangv yie gorngv lorqc, zoux ganh nyungc oc, mbuo haih zorpc nyei. Oc, nyei nor nyanc ga'naaiv naaic mbuo haih nyanc zorpc nyei oc, longc jaa-sic mbuo haih longc zorpc nyei, pou-tong nyei jauv mbuo haih zorpc nyei oc, mv baac sienx fim jauv naaic mbuo mv haih zorpc, weic zuqc sienx fim naaic se gorngv aav lamh zuqc naaic mv zuqc. Mbuo buatc taux aav lamh zien naaic mv zien. So mbuo zuqc sienx zien nyei Ging-Sou, mbuo hiuv duqv mbuo se haih sienx. Sienx Yesu mienh naaiv mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, weic hiuv oc mbuo nyei maengc nyei domh mouz deic. Weic hnamv mbuo hiuv duqv mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei, liuz mbuo hnamv duqv mbuo sienx nyei nor, mbuo se haih ei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se haih ei Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh naaic za'gengh oix zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei cingx daaih haih sienx. Mv hiuv naaic maiv haih sienx. Mv hiuv Tin-Hungh naaic mbuo mv haih hnamv yaac mv haih ei. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang mbuo gorngv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei heuc mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo haih doqc Ging-Sou, mbuo haih muangx mienh doqc Ging-Sou, mbuo haih mv daan hnangv, mbuo haih mingh taux hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv oix bun mbuo goiv gorngv sienx ninh mbuo mv hiuv duqv, mv zeiz orqc. Ninh oix mbuo hiuv duqv ninh. Weic naaiv ninh se bun mbuo maaih Ging-Sou orqc. Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux sienx zorpc sienx dorngc nyei hnangv nor. Mbuo gorngv maaih camv nyei mbuo Iu-Mienh naaic mbuo sienx zorpc sienx dorngc naaic, Yesu se zoux Ziouv mv zeiz bou. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo dorh Yesu daaih zunc hnangv ninh mbuo bou nor, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei eix leiz hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz zunc ninh zoux mbuo nyei bou. Hnangv naaic mbuo caux ninh gorngv waac, mbuo daux gaux naaic, mbuo mv zeiz gorngv heuc ninh zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov, mv baac mbuo tov ei ninh za'eix. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, mbuo zuqc tov ei Tin-Hungh za'eix, mv zeiz ei mbuo oix nyei. Da'nyeic nyungc sienx zorpc sienx dorngc hnangv nor. Da'faam nyungc sienx zorpc sienx dorngc naaic, mbuo buoqc zaangc. Mbuo mv daaih zoux benx leiz. Maaih mienh camv mienh mbuo daaih naaiv orqc, ninh mbuo zoux benx leiz, mv baac mv zeiz buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo zieqv duqv ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh taaih ninh, mbuoqc ninh, muangx ninh, ei ninh nyei waac, mbuo sienx ninh. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ganh gorngv orqc, haaix dauh hnamv ninh, ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ih hnoi benx da'feix ginc orqc, siec nyungc sienx zorpc, benx da'feix ginc. Mbuo douc kuv fienx, mv zeiz daanh mienh zaangc nyei zienh. Naaiv yietc nyungc jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo camv nyei sienx dorngc sienx zorpc. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou 17 zaang 16 yiemc mingh taux 34 yiemc, yie doqc ndaauv nyei, mbuo muangx longx. Hnangv Yesu gorngv nor, haaix dauh maaih m'lormh baeng m'normh daaih muangx longx. Mbuo muangx longx nor, hnangv haaix nor sienx Yesu, mbuo buatc mengh yiem ih hnoi orqc. Ninh nor mbuo hnangv nor douc kuv fienx mbuo buatc mengh nyei. Maaih camv nyei ninh mbuo gorngv ninh mbuo mbuox mienh taux kuv fienx, Mv baac mv gorngv taux Yesu daic liuz nangh daaih jauv, kungx daanh taux mienh sienx dorngc nyei jauv, daanh taux mienh sienx nyei mienv. Mv baac zien sienx Yesu naaic mbuo buatc oc, mbuo douc kuv fienx naaic, mbuo gorngv taux gorngv kuv fienx naaic haaix nyungc. Hnangv nor, Gong-Zoh Sou 17 zaang 16 yiemc mingh taux 34 yiemc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic faang linh yietc duqv, liuz mbuo muangx jienv yietc duqv nyei oc. Hnangv nor, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Gong-Zoh Sou 17 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo yiem Aa^ten Zingh zuov Silaa caux Ti^mo^tai wuov zanc, buatc norm zingh maaih miuc-fangx buangv nzengc, hnyouv mun haic, nzauh haic. Ninh ziouc yiem wuov wuic dorngh caux Yiutai Mienh caux zaangc Tin-Hungh nyei Janx-Gikc luonx leiz. Ninh mbuo yaac hnoi-hnoi yiem domh zuangx zaamc caux mingh wuov nziaauc nyei mienh luonx leiz. Maaih guanh E^mbi^ku^lien fin-saeng caux Saa^ndo^ikc fin-saeng daaih caux Baulo bungx leiz. Maaih deix gorngv, Eix, naaiv laanh mienh la'guaih gorngv naaiv deix henh waac zoux haaix nyungc laeh? Aengx maaih deix gorngv, Haiz gorngv ninh dorh ganh fingx mienh nyei zienh daaih gorngv hnangv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Baulo zunh gorngv Yesu yaac gorngv ninh nangh daaih nyei kuv fienx. Ninh mbuo ziouc dorh Baulo mingh Aa^le^o^mbaa^gatc, dongh wuov norm zingh nyei gunv sic wuic, gorngv mbuox ninh, Yie mbuo oix hiuv duqv meih gorngv naaiv deix siang-njaaux nyei waac. Meih gorngv nyei sic maaih deix yie mbuo haiz ganh nyungc haic. Oix hiuv duqv eix leiz hnangv haaix nor. Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Aa^ten buonv-zingh nyei mienh caux daaih yiem jienv wuov deix guanh fingx, ganh fingx mienh maiv longc ninh mbuo nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc, kungx oix gorngv oix muangx siang-leiz hnangv. Baulo ziouc yiem Aa^le^o^mbatc^gatc nyei wuic mbu'ndongx souv jiez daaih gorngv, Aa^ten nyei zuangx mienh aah! Ei yie buatc meih mbuo yiem maanc sic se fiou zienh gengx singx nyei mienh. Yie mingh saau samx mangc meih mbuo zaangc nyei ga'naaiv, ziouc buatc norm ziec-dorngh ndingh jienv nzaangc gorngv weic maiv hiuv duqv wuov dauh zienh nyei ziec-dorngh, dongh meih mbuo zaangc jienv mv baac maiv hiuv wuov dauh zienh. Ih zanc yie zunh mbuox meih mbuo, Tin-Hungh, dongh zeix baamh gen caux yiem baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh, zoux lungh yaac zoux ndau nyei Ziouv, ninh yiem baamh mienh zoux daaih, ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei buoz fu-sux ninh hnangv qiemx zuqc haaix nyungc nor. Daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, yaac ceix maanc muotc bun maanc mienh. Tin-Hungh longc yiem yietc laanh mienh zoux buonv zeix cuotv maanc fingx bun yiem buangv lungh ndiev. Ninh jaa-ndaangc dingc ziangx ziangh hoc caux ninh mbuo yiem nyei gapv-jaaix. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun baamh mienh lorz ninh nziex haih huo duqv zuqc ninh mv bei. Mv baac Tin-Hungh za'gengh leih mbuo dauh dauh maiv go. Maaih dauh mienh gorngv, Mbuo yiem ninh ziangh jienv, haih nangh haih mingh haih daaih, yaac hnangv maaih deix mienh, maaih deix meih mbuo nyei mienh, Ti^fe, gorngv, Mbuo yaac zoux ninh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maiv horpc zuqc hnamv Tin-Hungh nyei fiem-fingx se hnangv za'eix longx. Maaih buoz dauh nyei mienh longc jiem, longc nyaanh fai longc la'bieiv zoux daaih nyei miuc-fangx. Zinh ndaangc mienh maiv hiuv duqv, mienh maiv hiuv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh hatc yietc zungv lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx hnoi siemv lungh ndiev nyei mienh nyei zuiz. Ninh yaac longc ninh ginv daaih nyei mienh baengh fim nyei siemv. Naaiv dauh mienh daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih bun zuangx mienh haih dingc naaiv deix sic. Yietv haiz Baulo gorngv taux mienh daic liuz aengx nangh nyei sic, maaih deix mienh jatv ninh, mv baac maaih deix gorngv, Yie mbuo aengx oix muangx meih gorngv nzunc naaiv deix sic. Baulo ziouc cuotv wuic mi'aqv. Maaih deix mienh gan Baulo mingh yaac sienx Yesu. Maaih dauh se Aa^le^o^mbatc^gatc gunv sic wuic nyei mienh, mbuox heuc Ndi^o^ni^si^atc. Aengx maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Ndaa^maa^litv caux jienv camv laanh mienh sienx. Sorng mbuo muangx longx nyei naaiv deix Ging-Sou nor, mbuo buatc taux zunh kuv fienx fai douc kuv fienx nyei eix leiz hnangv haaix nor, hnangv haaix nor sienx Yesu, hnangv nor mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh orqc. Ziouv aac, meih paaiv yie mbuo sienx meih nyei mienh mingh njaaux maanc fingx mienh zoux meih nyei sai-gorx, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc Ziouv mbuox ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Naaiv se benx meih nyei domh paaiv. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih qangx, yaac bun yie mbuo maaih hnyouv ei jienv Ziouv paaiv nyei waac mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, douc kuv fienx mbuox maanc mienh. Yie mbuo nyei lungh ndiev jiez gorn yiem yie mbuo ganh nyei biauv zong. Yie mbuo nyei lungh ndiev jiez gorn yiem yie mbuo laangz. Yie mbuo nyei lungh ndiev jiez gorn yiem yie mbuo nyei nquenc. Yie mbuo nyei lungh ndiev jiez gorn yiem yie mbuo nyei saengv. Yie mbuo lungh ndiev jiez gorn yiem yie mbuo deic-bung. Liuz cingx daaih mingh gormx lungh ndiev. Deix baav zien nyei Ziouv aac, yie mbuo maiv haih cuotv mingh gormx lungh ndiev mv baac yie mbuo maaih jaa-sic haih dorh kuv fienx mingh taux dongh yie mbuo ganh zungv haih mingh taux nyei dorngx. Weic naaiv tov Ziouv longc Ziouv nyei waac koi nqoi mienh nyei hnyouv, ken mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac, dorh meih nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun haaix doz nyei mienh haih hiuv kuv fienx, haih zipv kuv fienx, yaac haih jorm hnyouv sienx meih nyei kuv fienx. Liuz aengx dorh meih nyei kuv fienx mingh bun dongh mv gaengh duqv haiz, mv gaengh duqv zipv, mv gaengh duqv sienx nyei mienh, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Bide orqc, Bide ninh mbuox taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv duqv mienh, oix hiuv duqv nyei mienh, meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor maaih lamh hnamv. Meih mbuo ziouc maaih waac dau, mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv dorh leiz nyei dau ninh mbuo. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc. Naaiv njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Sortv Ziouv zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv mbuox mienh taux kuv fienx. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc longc mbuo nyei nzuih, maaih ziangh hoc mbuo zuqc longc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx mbuox mienh taux kuv fienx. Mv baac ih jaax hnoi orqc, maaih mienh camv nyei ninh gamh nziex mv douc kuv fienx, fai gorngv mv oix zunh kuv fienx yiem ninh mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc. Maaih camv nyei ninh mbuo gamh nziex gorngv, se gorngv ninh mbuo gorngv zien nyei kuv fienx mbuox mienh, maaih deix mienh mv oix. Fai maaih deix gorngv mbuo gorngv kuv fienx mbuox mienh nor, ninh mbuo gorngv haih dorngc mienh. Maaih deix ninh mbuo gorngv, o, gorngv daaih nzauh jienv mienh mbuoqc mv duqv ninh mbuo gorngv kuv fienx nyei jauv, heuc mienh goiv hnyouv guangc zuiz naaic. Fai gorngv mbuo gorngv daaih naaic haih mun mienh, maaih deix mienh ninh hnangv nor nzauh. Mv baac zien-zien nyei sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc gorngv dongh Tin-Hungh oix mbuo gorngv nyei. Tin-Hungh nyei domh paaiv orqc, se mv zeiz gorngv mbuo oix zoux yaac duqv nyei, mv zoux mv duqv nyei, mv zeiz. Tin-Hungh nyei domh paaiv bun taux mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, the Great Commission orqc, mbuo mouz laanh mienh dongh Tin-Hungh paaiv mbuo naaic, mbuo zuqc ei jienv zoux bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc mbuoqc nyei, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, Yesu zoux Ziouv mienh naaic, benx naaic hnangv nor, benx mbuo nyei domh paaiv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh orqc, yie ganh zipv daaih, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Dongh Yesu zuqc daic wuov muonz wuov, ninh gorngv, yie mbuox mbuo, gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv orqc, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc. Kuv fienx naaic dongh naaic aqv orqc. Weic Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, ninh cingx paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev tengx ninh douc kuv fienx. Maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh sienx daaih lauh haic yiem ninh mbuo maengc. Liemh yietc laanh mienh ninh mbuo yaac mv gorngv kuv fienx mbuox jiex ninh mbuo yaac maaih nyei. Maaih mienh nor se ninh mbuo zanc-zanc buangh zuqc mienh, ninh mbuo yaac gorngv kuv fienx mbuox mienh nyei, gorngv taux sienx Yesu nyei jauv mbuox taux mienh nyei. Maaih deix ninh mbuo haih longc nzuih, maaih deix ninh mbuo haih longc jaa-sic, ninh mbuo mv haih mingh taux muoz-doic haih nziaauc doic yiem go, ninh mbuo haih zuiz ninh mbuo haiz nyei doz bun taux ninh mbuo haih nziaauc doic, benx nyungc-nyungc hnangv gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Ih jaax lungh ndiev nor mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv ih jaax lungh ndiev naaiv yietc gouv i gouv nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv. Yietc gouv i gouv mienh corc maaih deix mv gaengh haiz jiex kuv fienx, mv haiz jiex Yesu nyei mbuox. Weic naaiv Baulo ninh yiem Lomaa, ninh mbuox Lomaa Zingh nyei mienh oc, yiem Lomaa Sou 10 zaang 14 gorngv, se gorngv mienh mv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz, maiv maaih haaix dauh oc gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih haiz kuv fienx? Mbuo douc kuv fienx oc, sienx Yesu mienh, Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh douc kuv fienx naaic, Tin-Hungh paaiv mbuo mingh mbuox taux mienh taux Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx naaic haaix nyungc. Se daaih gorngv mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo se haih sienx. Mbuo mv haih hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic, mbuo mv haih sienx. Mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei liuz, mbuo se haih mbuox mienh taux mbuo sienx nyei. Mbuo douc kuv fienx oc, mbuo mv zeiz daanh taux mienh zaangc nyei zienh, fai gorngv taux mienh nyei mienv, mv baac mbuo gorngv taux Yesu Giduc. Maaih camv nyei sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo oix mingh gorngv kuv fienx nyei, mv baac ninh mbuo gorngv dauh joux waac hnangv, mienh zungv mv muangx ninh mbuo mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo gorngv daanh mienh sienx nyei. Se gorngv mbuo gorngv daanh mienh sienx nyei naaic, mv maaih haaix dauh oix muangx mbuo gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Weic naaiv mbuo zuqc mangc longx deix Ging-Sou dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei. Baulo ninh hnangv nor gorngv kuv fienx, ninh hnangv nor douc kuv fienx nyei jauv. Yiem naaiv mbuo buatc taux mengh nyei, mv baac ndaangc naaic oc, yie oix bun mbuo mangc cing nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaic, Tin-Hungh ninh paaiv mbuo mouz laanh mienh benx douc kuv fienx nyei mienh. Mv zeiz dorh jiu-baang mienh hnangv oc, mouz laanh mienh yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, Tin-Hungh nyei domh paaiv mingh douc kuv fienx fai mingh zunh kuv fienx naaic bun taux mouz laanh mienh. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv jiu-baang mienh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh paaiv oc, mbuo yaac mv hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac mv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo mv mingh douc kuv fienx, mv mingh zunh kuv fienx, mbuo mv zeiz dongh jiu-baang dongh Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang oc. Weic zuqc Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang naaic ninh hnangv nor gorngv oc, ninh liepc nyei jiu-baang daic nyei qaqv oc, yaac mv haih hingh jiex. Mv daan gorngv ninh liepc jiu-baang hnangv, ninh yaac bun qaqv jiu-baang, ninh yaac paaiv gong bun jiu-baang. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih sienx liuz daaih, mbuo sienx liuz mv zoux nyungc nyei aqv. Nyungc-nyungc oc, yiem mbuo maengc naaiv mbuo maaih qiex maaih qangx naaic, mbuo maaih nyungc mbuo haih zoux weic Tin-Hungh nyei. Mbuox mienh taux kuv fienx naaic yietc nyungc mouz laanh mienh haih zoux, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mv baac mbuo ganh mv hiuv duqv mbuo sienx nyei nor, mbuo mv haih mbuox mienh taux mbuo sienx nyei. Weic naaiv oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Yiem naaiv Ging-Sou oc, yiem Matv^tai mingh taux Gong-Zoh Sou maaih biaa yiemc Ging-Sou, buonv-buonv Ging-Sou naaic maaih domh paaiv nyei waac. Maaih domh paaiv nyei waac. Naaiv nduqc nyungc yiem naaiv Ging-Sou naaic bun mbuo hnangv nor, maaih domh paaiv heuc sienx Yesu mienh mingh douc kuv fienx fai mingh zunh kuv fienx. Liuz mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux. Ninh mv zeiz gorngv, o, mbuo sienx Yesu mienh mingh zunh kuv fienx naaic duqv mi'aqv oc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mingh taux liuz oix zuqc hnangv nor zoux. Yiem Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 gorngv, meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Mbuox mienh hnangv nor sienx Yesu, hnangv nor zoux Yesu sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Da'nyeic nyungc oc, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Da'faam nyungc. Yiem Matv^tai Sou 28 zaang nor, mbuox taux mbuo gorngv mingh douc kuv fienx nyei mienh, mbuox mienh taux sienx Yesu jauv naaic hnangv nor zoux, liuz yietc kang yietc kang mbaih jienv mingh. Maaih mienh oc, dorh mienh sienx Yesu, tengx mienh jiex wuom nyei leiz, mv baac ninh mbuo piatv dongh Yesu njaaux jienv jiex wuov deix oc. Yesu njaaux jienv jiex wuov deix naaic gorngv njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Maaih mienh mingh taux mingh mbuox mienh dorh mienh oc, mv baac ninh mbuo piatv oc. Zoux Yesu sai-gorx mienh aah, njaaux ninh mbuo ei nzengc naaic se daaih zoux sai-gorx nyei mienh. Piatv dongh naaic jienv jiex ei jienv Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc. Mv zeiz gorngv dorh yie gorngv deix waac, tengx yie jiex wuom nyei leiz naaic sienx Yesu oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuox mbuo, njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Da'yietv kang naaic hnangv nor, maaih biaa kang yie gorngv mbuox mbuo, domh paaiv naaic maaih biaa kang. Da'nyeic kang yiem Maako Sou 16 zaang 15 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Oix zuqc mingh zunh fai zuqc mingh douc kuv fienx oc. Mbuox maanc mienh, bun cing gorngv meih mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv kuv fienx, mbuo mv haih sienx kuv fienx, mbuo mv haih douc kuv fienx, mv haih zunh kuv fienx. Weic naaiv maaih camv nyei oc, ninh mbuo mingh zunh kuv fienx nor mingh daanh mienh nyei mienv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv hnangv, mienh mv oix muangx taux mbuo gorngv nyei kuv fienx. Mv baac mbuo buatc taux Baulo zoux nyei nyungc zeiv oc, ninh hnangv nor zoux. Aav dangh mbuo mangc muonc nyei yietc yiemc yietc yiemc, yietc joux yietc joux waac mbuo caeqv mangc muonc deix hnangv zoux. Da'faam kang oc, gorngv taux domh paaiv yiem Lugaa Sou 24 zaang 44 taux 49 ninh gorngv, oix zuqc dengv ninh nyei mbuox, dengv Yesu nyei mbuox oc, zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv buangv maanc guoqv maanc fingx. Yiem mbuo ganh nyei laangz, mbuox taux lungh ndiev mienh, mbuo ganh nyei laangz zungv haih mbuox naaic, ga'nyiec mienh maiv haih mbuox. Maaih mienh hnangv nor, yiem ganh nyei laangz mingh mbuox mienh, mingh ganh norm laangz gorngv mbuox mienh taux kuv fienx, naaic nor haih hnangv nor. Mv baac ninh gorngv mbuox mienh sienx Yesu naaic hnangv nor zoux, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo hiuv duqv zien sienx Yesu mienh hnangv nor. Zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo hnangv nor, goiv hnyouv guangc zuiz weic zuqc hnyouv maaih mienh ninh mbuo longc nzuih nyiemc hnangv. O, gan jienv gorngv deix waac nor, ninh mbuo nzuih zungv mv zeiz nyiemc, ninh mbuo nzuih benx nzamc hnangv. Mv baac ninh mbuo mv zeiz nyiemc Yesu. Ninh mbuo hnyouv ninh mbuo yaac mv sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Ninh nor ninh mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc mv goiv hnyouv guangc zuiz. Kungx nzuih nzamc zungv mv zeiz nyiemc. Nyiemc nyei mienh nor zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Weic douc fienx fai zunh kuv fienx mienh oc, mv ei jienv Ziouv paaiv nyei waac douc fai zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. O, haaix dauh sienx Yesu baac, meih sienx Yesu daaih liuz, m'daaih baamz jienv zuiz mingh, daaih hnangv zinh ndaangc meih zoux nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Maaih leiz gorngv meih hnangv nor zoux duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei, mv baac mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaic Ging-Sou wuov dauh Yesu, sienx Ging-Sou dauh Yesu naaic hnangv nor oc. Mv baac maaih deix mienh mv douc longx mienh, gan jienv gorngv liuz mv deix waac nor, daaih mbuo sienx Yesu mi'aqv. Aav dangh mbuo mangc muonc oc, mv maaih yietc nyungc yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, heuc mienh gan jienv ninh mbuo gorngv nyei waac. Mbuo mangc wuov Baulo zoux nyei, mbuo mangc yiem norm zingh mienh sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mv maaih haaix dauh gorngv, Baulo aah, tov meih gan dorh yie gorngv deix waac liuz yie mbuo sienx. Da'feix oc, mbuo buatc taux Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc, Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Naaiv benx oc da'feix wuov ginc, gorngv taux gorngv da'feix wuov yiemc, gorngv taux Tin-Hungh nyei domh paaiv yiem Yo^han Sou. Tin-Hungh hnangv nor paaiv ninh Dorn daaih, Yesu yaac hnangv nor paaiv mbuo mingh. Mbuo buatc ninh paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo, paaiv ninh gong-zoh mbuo mingh. Mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mbuo zuqc mingh mbuox mienh nyei oc. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx nyei, mbuo daaih mbuox ninh mbuo taux zien kuv fienx. Nqa'haav laai wuov domh paaiv yiem Gong-Zoh Sou 1 zaang 8 yiemc gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem jienv meih mbuo nyei wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie, Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie mbuo zoux zorng-zengx. Mingh douc kuv fienx, mingh zunh kuv fienx, mingh mbuox mienh naaic, mbuo tengx Yesu zoux zorng-zengx. Maaih eix leiz gorngv mbuo benx goiv yienc nyei maengc nyei mienh. Mbuo se daaih haaix nor mbuox mienh gorngv sienx Tin-Hungh mienh goiv yienc nyei maengc hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv mbuo ganh mv haih maaih nqanx domh ndiangx yiem mbuo nyei m'zing. Mbuo mingh tengx mienh baan la'fapv naaic mv haih nyei. Zoux zorng-zengx nyei mienh hnangv nor, mbuo duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, Tin-Hungh hnangv nor yienc mbuo nyei maengc, zoux zingh ginx zunh kuv fienx naaic hnangv nor oc. Se gorngv mbuo ganh nyei maengc mv goiv yienc, maaih camv mienh ninh mbuo mv oix mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv weic zuqc ninh mbuo ganh nyei maengc mv duqv goiv yienc. Liuz ninh mbuo mv haih mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv weic zuqc ninh mbuo ganh mv hiuv duqv kuv fienx. Mbuo tengx Yesu zoux zorng-zengx douc kuv fienx naaic mv zeiz daanh taux mienh sienx nyei jauv. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou ninh mbuo gorngv taux yietc nzunc taux mienv nyei jauv nyei fai? Fai gorngv daanh taux ninh mbuo sienx dorngc nyei jauv nyei fai oc? Mbuo mangc muonc deix mienh oc, Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh, sienx Yesu mienh, douc kuv fienx, zunh kuv fienx nyei mienh. Mv zeiz gorngv mingh daanh taux mienh zaangc nyei zienh, fai mingh gorngv taux mienh sienx nyei jauv oc, fai oc hnangv nor, fai gorngv daanh taux ninh mbuo sienx nyei mienv. Naaiv mbuo buatc taux nqaengc oc, mangc Baulo douc kuv fienx, mbuo mangc mienh sienx Yesu oc, yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 16 mingh taux 34 yiemc, mbuo hiuv duqv dingc, mbuo buatc mengh, mbuo zuqc zuotc jienv naaiv nyungc zoux. Zorqv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu mienh hnangv nor, Baulo jiez gorn oc, ninh yiem Aa^ten Zingh. Zorqv mbuo mangc jienv naaiv Ging-Sou nor, mbuo yiem wuov Gong-Zoh Sou 17 zaang 16 yiemc, Baulo ninh mingh taux norm zingh heuc Aa^ten Zingh, Athens. Norm Aa^ten Zingh oc, ninh zuov jienv ninh nyei doic, Silaa caux Ti^mo^tai wuov zanc, ninh buatc wuov norm zingh maaih miuc-fangx buangv nzengc. Ninh gorngv oc, maaih leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv mbuo yaac zuqc buatc nyei oc. M'deix mienh hnangv nor, norm laangz hnangv nor, haiz hnyouv mun nzauh haic. Mbuo buatc taux naaiv naaic Aa^ten Zingh naaic benx Greece wuov norm deic-bung nyei domh zingh, benx ninh mbuo capital. Wuov norm zingh naaiv oc, Aa^ten Zingh naaiv ninh mbuo zaangc zienh nyei gorn. Haaix nyungc zienh dongh baamh mienh hnamv duqv cuotv nyei, ninh mbuo zaangc nzengc yiem norm zienh, yiem norm zingh. Ninh mbuo zaangc nzengc nyungc-nyungc zienh. Mv baac maaih norm dorngx ninh mbuo zungv hnamv daaih gorngv, yie mbuo taaih piatv nyungc zienh nyei mv bei orqc. Ninh mbuo aengx zoux norm sic daaih, gorngv mv norm dorngx naaiv zaangc dongh yie mbuo mv hiuv duqv nyei zienh. Baulo buatc norm zingh nyei miuc-fangx buangv nzengc, ninh haiz hnyouv mun, haiz ninh nzauh haic. Naaiv da'yietv jiex nyungc bun mbuo mangc oc, oix maaih hnyouv douc kuv fienx, zunh kuv fienx nyei mienh, sienx Yesu, zien sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc mienh zaangc zienh, mbuo korv-lienh mienh nyei fai? Mbuo buatc mienh sienx dorngc, zaangc dorngc, mbuo maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo, hnyouv mun, hnyouv nzauh weic ninh mbuo nyei fai? Fai mbuo mv guen, mbuo mv goux, sueih mienh mingh ndortv deic nyuoqc? Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo zaangc zien wuov dauh Ziouv naaic, mbuo gengh hnamv ninh mbuo. Hnamv naaic gorngv zien ninh mbuox ninh mbuo. Hnangv ndie-sai nor, meih maaih domh baengc orqc. Ninh mbuo zoux kuv ndie-sai mienh gorngv meih maaih nyungc baengc, nyungc baengc naaiv hnangv nor hnangv nor. Ninh mbuo mv zeiz bingx jienv gorngv meih maaih cancer, mv baac yie mbuo mv oix gorngv mbuox meih, gorngv mbuox daaih meih hnyouv mun, meih nzauh haic, mv gorngv mbuox meih mv zeiz orqc. Longx ndie-sai ninh mbuo gorngv mbuox meih liuz, bun meih ganh ginv, ginv paaix fai mv ginv paaix, ginv jienv daic fai orqc, yiem meih ganh ginv, mv baac ninh mbuo zuqc mbuox meih. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, zien hnamv naaic hnangv nor. Zien hnamv naaic mbuox mienh orqc, buatc mienh sienx dorngc, mbuo haiz hnyouv mun hnyouv nzauh taux naaic. Ninh ziouc yiem wuov wuic dorngh caux Yiutai Mienh zaangc Tin-Hungh nyei Janx gikc luonx leiz. Ninh mbuo yaac hnoi-hnoi yiem domh zuangx zaamc caux mingh wuov nziaauc nyei mienh luonx leiz. Maaih eix leiz gorngv Baulo luonx leiz caux sienx dorngc nyei mienh. Baulo luonx leiz caux dongh mv gaengh sienx nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh mv baac ninh mbuo sienx dorngc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mbuo yaac zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo buatc nyei hnangv yie daaih gorngv mbuox mbuo, maaih camv nyei mbuo Iu-Mienh, mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo gan jienv mienh gorngv deix waac, mienh gorngv deix waac daaih mbuo nzuih nzamc jienv caux ninh mbuo gorngv nor, mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo buatc cing buatc mengh nyei Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv taux naaic, yaac mv zeiz hnangv nor fiev cuotv daaih hnangv nor gorngv. Gong-Zoh Sou 17 zaang 18 yiemc mbuo buatc, maaih guanh mienh, mv guanh mienh naaiv ninh mbuo heuc E^pi^ku^lien fin-saeng caux guanh heuc Saa^ndo^ikc fin-saeng. Mv deix i jauv mienh, i nyungc sienx nyei mienh orqc. Ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo daaih caux Baulo bungx leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv mv deix i jauv mienh haaix nyungc mienh orqc. Yiem norm domh zingh lungh ndiev nyei yietc nyungc domh gorn, dongh guai jiex nyei mienh, zaangc nyungc-nyungc zienh nyei dorngx orqc. E^pi^ku^lien fin-saeng naaic ninh mbuo njaaux gorngv orqc, baamh mienh nyei maengc naaic jienv jiex se simv jienv mv zuqc hoic, mv zuqc mun. Sorng mbuo maengc naaic mv butv baengc naaic longx jiex dongh naaic aqv. Sorng mbuo mv zuqc kouv nyei jauv naaic longx haic aqv. Mbuo zuqc simv jienv haaix nyungc bun mbuo haih kouv haih hoic mbuo nyei. Ninh mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh nyei. Ninh mbuo gorngv sienx gorngv maaih nyungc zienh daaih zeix ninh mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv zienh wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv cau fiem taux dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh. Ninh mbuo sienx gorngv se gorngv baamh mienh daic nor, ninh mbuo sin caux ninh mbuo lingh wuonh aeqv, mietc nzengc mi'aqv. Mv jauv mienh naaiv ih jaax hnoi yaac maaih nyei. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv, Yie mv oix sienx Tin-Hungh lorqc. Daic liuz nor yie mv gunv lorqc. Daic liuz daaih ziangx mi'aqv. Doic-doic daaih maaih nyungc mienh nyei orqc, ninh mbuo mv hiuv taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv, mv hiuv taux jienv taux ninh mbuo hoz nqaang nyei maengc, ninh mbuo mangc minc zinh nyei hnangv. Saa^ndokc fin-saeng dongh guanh mienh orqc, ninh mbuo njaaux gorngv mbuo oix zuqc gunv ganh. Maengc nyei mouz deic se oix zuqc taux bouc, dongh mbuo mv gunv taux lungh ndiev nyei ga'naaiv. Haaix nyungc mbuo zuqc guangc nzengc. Mbuo mv zuqc bun baamh gen ga'naaiv daaih nyau zuqc mbuo, baeng zuqc mbuo. Mv gunv taux haaix nyungc, mbuo zuqc a'hneiv yiem mbuo nyei maengc hnangv. Sorng mbuo a'hneiv maaih a'hneiv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv gunv taux mun nyei jauv, mv gunv taux baamh gen nyei jauv. Ih zanc yaac maaih nyungc mienh nyei. Mbuo maaih deix mienh bieqc lomc mingh yiem, maaih deix mienh guangc nzengc nyungc-nyungc tengx nqorngv njang daaih yiem ndau lomc orqc, daaih dongh nyungc sienx daaih hnangv nor. Mv dungx longc baamh gen ga'naaiv, mv dungx guei baamh gen ga'naaiv, yiem dongh seix zaangc naaic, sorng mbuo daaih yiem jienv duqv mi'aqv. Mv baac maaih deix ninh mbuo gorngv, Eix, naaic laanh mienh la'guaih gorngv naaiv deix henh waac zoux haaix nyungc laeh? Baulo caux ninh mbuo luonx leiz nyei ziangh hoc orqc, Baulo gorngv taux kuv fienx. Mv baac maaih deix mienh funx gorngv ninh gorngv nyei naaic benx henh waac hnangv. Hnangv ih jaax hnoi nor, mbuo mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, sienx ei jienv Ging-Sou orqc, maaih deix gorngv, O, mv haih hnangv nor zoux lorqc mbuo. Naaic Ging-Sou mengh jienv gorngv, Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv buatc tin-dorngh guoqv orqc. Mv baac mienh mv gorngv taux naaic, liuz sueih binc mienh zoux deix zuiz. Mv baac gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Mbuo buatc Ging-Sou, ei, naaiv laanh mienh la'guaih gorngv deix henh waac zoux haaix nyungc laeh? Mv baac maaih deix gorngv haiz hnangv ninh dorh ganh fingx nyei zienh daaih gorngv niaa. Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Baulo gorngv taux Yesu yaac gorngv ninh nangh daaih nyei kuv fienx. Mbuo mingh douc kuv fienx, mingh zunh kuv fienx naaic, mbuo gorngv taux dauh? Maaih camv nyei sienx dorngc, sienx zorpc mbuo Iu-Mienh oc, lengc jeiv oc. Mbuo mingh douc kuv fienx, mingh gorngv taux Yesu daic liuz nangh daaih nyei kuv fienx. Mbuo mv zeiz gorngv taux mienh zaangc nyei mienv, mv zeiz daanh taux ninh mbuo zaangc nyei zienh. Mv baac mbuo gorngv taux Yesu, Yesu daic liuz nangh daaih. Baulo ninh hnangv zorc, Baulo zunh gorngv taux Yesu yaac gorngv ninh nangh daaih nyei kuv fienx. Mbuo sienx Yesu naaic kuv fienx naaic hnangv nor, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh nangh daaih, ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Zoux haaix nyungc Yesu zuqc daic? Weic zuqc dauh doic mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zoux zuiz, mouz laanh benx zuiz-mienh. Weic naaic oc, zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Kungx Yesu haih njoux mbuo. Kungx buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh haih njoux mbuo. Buangv nzengc doz Tin-Hungh, buangv nzengc doz singx dorn oc, haih daaih njoux mbuo. Weic zuqc kungx buangv nzengc doz haih daic njoux mbuo, haih fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Kungx baamh mienh buangv nzengc baamh mienh, Yesu doz benx dauh baamh mienh haih daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx oc. Yesu gorngv, Yie daic liuz nangh daaih. Se gorngv mbuo sienx kaux yie, mbuo daic liuz mbuo aengx duqv nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx oc. Mbuo haiz taux maaih ziex dauh mienh douc kuv fienx, gorngv, O, yie sienx Yesu mienh daic liuz ziangx mi'aqv loh. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Ging-Sou nyei kuv fienx. Yesu gorngv, Se gorngv mbuo sienx kaux yie, yie se bun mienh daic liuz nangh daaih. Haaix dauh sienx kaux yie, mv gunv ninh daic, ninh duqv nangh daaih. Yesu daaih da'nyeic nzunc daic mingh nyei mienh aengx duqv nangh daaih. Dangv zinh ndaangc ninh zeix mbuo, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv Tin Deic Douh Sou, mv hiuv duqv zuiz nyei gorn, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo mv hiuv duqv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo mv haih sienx dorh zien dauh Yesu Giduc. Mienh dorh jienv mbuo gorngv naaic oc, naaic mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Mbuo mangc ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mv maaih yietc dauh mienh dorh ninh mbuo gorngv. Ninh mbuo sienx taux Ging-Sou gorngv wuov dauh Yesu. Mbuo buatc oc, mv daan hnangv, Baulo gorngv taux Yesu, yaac gorngv taux Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei kuv fienx. Mv gunv gorngv mbuo nyei zingh oc, mv gunv gorngv ninh mbuo nyei zingh maaih miuc-fangx buangv nzengc, mv gunv gorngv ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh buangv nzengc yiem ninh mbuo laangz, ninh mv gorngv taux ninh mbuo nyei zienh. Ninh yaac mv daan taux oc. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux zien wuov dauh Ziouv bun ninh mbuo mangc taux. Naaiv oc, ninh mv gorngv taux ninh mbuo zaangc nyei zienh. Mv daan hnangv oc, ninh yaac mv daan taux ninh mbuo zaangc nyei zienh. Hiuv duqv zienh mv zien nyei oc. Mv baac ninh mv daan taux naaic. Se gorngv meih jiez gorn daan taux ninh mbuo sienx jauv naaic, ninh mbuo mv muangx meih gorngv taux zien nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh mbuo sienx zorpc sienx dorngc taux mingh douc kuv fienx fai mingh zunh kuv fienx naaic, camv nyei mbuo mingh taux nor mbuo gorngv taux mienv nyei jauv hnangv. Mv baac zien maaih camv nyei sienx Yesu mienh, mienv nyei gorn nyei haaix dauh daaih ninh mbuo zungv mv hiuv duqv, weic zuqc ninh mv doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv mienv nyei gorn nyei haaix daaih. Mv baac mbuo mingh douc kuv fienx, mingh zunh kuv fienx, mbuo mv zeiz gorngv taux mienv nyei jauv. Mbuo gorngv taux Yesu Giduc. Naaiv sienx dorngc sienx zorpc hnangv nor. Hnangv nor nor, mienh gamh nziex daaih, ninh mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh nor hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, ninh mbuo zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Mv hiuv duqv sienx Yesu mienh naaic benx goiv yienc nyei maengc. Mbuo buatc kungx gorngv taux mienv, daanh taux mienv, gorngv taux mienh zaangc nyei jauv, naaic mv zeiz gorngv kuv fienx. Yaac mv maaih mienh oix muangx taux naaic oc. Camv mienh hnangv nor, lengc jeiv nyei dongh mbuo, ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Yesu, se gorngv mienh maaih dauh mienh gorngv longx nyei kuv fienx mbuox yie nor, yie zungv oix zipv nyei. Mv baac sienx Yesu mienh ninh gorngv mbuox yie, meih mbuo naaic jiemc haic. Mbuo naaic jiemc haic, zoux mv jiex mienv, daaih sienx Yesu maah! Yie mbuo jiemc mbuo mangc mv faaux mueic, mbuo daanh yie sienx nyei. Mv gunv ninh mbuo sienx zuqc nyei, yie zungv mv muangx oc. Mv baac maaih dauh mienh gorngv mbuox yie gorngv, meih mbuo hiuv duqv nyei, meih cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Meih zoux nyei zuiz naaic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Porv mengh tin-dorngh taux deic nyuoqc, porv mengh taux zuiz nyei gorn, porv mengh taux mienv nyei gorn oc. Corc maaih dauh mienh hnangv nor zoux naaic, yie zungv muangx nyei. Liuz bun yie gengh haih sienx nyei. Zinh ndaangc gorngv yie sienx Yesu, yie zungv mv haih daaih sienx oc. Meih daaih sienx Yesu, yiem ndau nziaaux, yiem ndau nziaaux, jueiv faix yiem ndau nziaaux nziaaux, tiux wuom, ndiqv wuom, daaih sienx Yesu daaih zueiz jienv naaiv, gan jienv gorngv ninh deix waac sienx Yesu mi'aqv, gorngv ninh deix waac yie tiux mingh nziaaux mi'aqv oc. Mv baac maaih hnoi oc, maaih hnoi yie doqc taux Tin-Hungh nyei waac. Maaih hnoi yie haiz mienh doqc taux Tin-Hungh nyei waac. Yie jiez gorn hnyouv mun taux yie zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Muonz naaic yie nyei wuom-mueic mv haih dingh oc. Weic zuqc yie zieqv duqv gorngv yie yiem lomc zaangc Tin-Hungh dorh taux naaiv daaih, bun yie haiz taux ninh kuv fienx gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Hnyouv mun taux yie zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. M'jangc dorn mv nyiemv jiex mv baac wuom-mueic mv haih nyaiv gorngv mv fungc aqv. Nyiemv gorngv se siang fortv nyei. Liuz zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh nyiemc yie zoux dorngc Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv nyei maengc. Yiem hnoi daaih gorngv, Ziouv aac, yie nyei maengc se bun meih, meih oix yie zoux haaix nyungc? Hnangv nor se daaih ih hnoi se daaih maaih ih hnoi nyei qangx. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc yie zieqv duqv Tin-Hungh bun nyei qangx, bun nyei ziangh hoc. Nyei maengc hnangv nor orqc. Naaiv jienv bun mbuo sienx Yesu mienh. Gong-Zoh yiem 17 zaang 19 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo ziouc dorh Baulo, Baulo hnangv nor gorngv mbuox liuz ninh mbuo orqc, gorngv Yesu daic liuz nangh daaih mbuox liuz ninh mbuo, o, gorngv dorngc ninh mbuo loh maaih daaih. Ninh mbuo dorh Baulo orqc mingh taux Aa^le^mbo^atc orqc norm dorngx, mingh norm dorngx orqc, dongh wuov norm zingh dongh gunv sic nyei wuic nyei dorngx. Gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo oix hiuv duqv meih gorngv naaic siang-njaaux nyei waac haaix nyungc. Maaih deix nor gengh oix hiuv nyei, maaih deix oix ninh mbuo porv mengh. Meih gorngv nyei sic naaic maaih deix yie mbuo haiz ganh nyungc haic. Sienx Yesu naaic zuqc ganh nyungc nyei orqc. Meih mv haih sienx Yesu daaih dongh laanh mienh. Meih mv haih sienx Yesu daaih mbuo buatc zinh ndaangc haaix dauh mienh hnangv nor zoux, mbuo daaih hnangv nor zoux. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh gengh zuqc jienv nyei, ganh nyungc nyei. Meih gorngv nyei sic, ninh gorngv taux gorngv, meih gorngv nyei sic maaih deix yie mbuo haiz ganh nyungc haic. Oix hiuv duqv eix leiz hnangv haaix nor. Maaih deix gengh oix hiuv nyei orqc. Ninh mbuo oix Baulo porv ninh gorngv nyei waac weic zuqc ninh mbuo mv gaengh haiz jiex zien kuv fienx. Gorngv taux Yesu daic liuz nangh daaih. Maaih mienh orqc, kuv fienx, meih douc kuv fienx naaic, maaih camv nyei mv oix muangx, maaih camv gorngv henh waac, maaih camv nyei ninh mbuo yaac oix muangx, oix hiuv duqv nyei. Ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv orqc? Weic zuqc Aa^ten Zingh nyei mienh orqc, ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv, 21 yiemc orqc, ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv weic zuqc Aa^ten Zingh nyei mienh orqc, caux daaih yiem jienv deix naaiv ganh fingx mienh maiv longc ninh mbuo nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc, kungx oix gorngv oix muangx siang-leiz. Maaih deix naaic ninh mbuo gorngv oix bun mienh gorngv dongh ninh mbuo norm kuotv sietv nyei jauv aqv. Naaiv naaic hnangv nor, ih jaax hnoi daaih caux gitv lungh ndiev daaih maaih fih hnangv nyei. Maaih mienh naaic ninh mbuo mv oix muangx gengh zien Ging-Sou. Weic naaiv Yesu gorngv, haaix dauh maaih normh baeng normh muangx longx. Maaih mienh maaih normh mv baac ninh mbuo mv haiz zien leiz. Daaih hnangv mbuo buoqc zaangc nor, mbuo mbuox mienh taux zien nzunc mv haiz ninh mbuo yienc ninh mbuo maengc. Baulo ziouc yiem Aa^ten mv nzunc naaiv ninh gorngv zien leiz bun ninh mbuo muangx orqc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Hei, yie mbuo oix muangx zien leiz. Maaih deix gorngv bun qangx Baulo ninh gorngv kuv fienx, douc kuv fienx ninh hnangv nor gorngv aqv orqc. Mbuo mangc taux liuz nor mbuo mingh douc kuv fienx yaac hnangv nor nyei. Baulo orqc, yiem Aa^le^mbo^atc Gaatc nyei wuic mbu'ndongx, Tin-Hungh bun qangx ninh orqc. Bun qangx ninh hnangv nor, ninh souv jiez daaih gorngv, Aa^ten Zingh nyei mienh aah! Ei yie buatc mbuo yiem maanc sic se fiou zienh gengx singx nyei mienh. M'njoux waac naaiv mv hiuv duqv mbuo mienh gorngv nyei eix leiz haaix nyungc. Mv baac yie hiuv duqv Janx nyei waac eix leiz haaix nyungc. Ninh gorngv, mv norm fingx nyei mienh, Aa^ten Mienh aah! Yie hiuv duqv gorngv meih mbuo naaic gamh nziex zienh nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh oc, mv baac mbuo gamh nziex zienh nyei mienh. Maaih mienh naaic hnangv nor gamh nziex, gamh nziex mienv, gamh nziex ziex nyungc nyei mienh, dongh nyungc mienh. Ninh gorngv ninh mbuo buatc hnangv nor. Ninh gorngv, yie taux mbuo laangz daaih, yie saau jienv mbuo laangz mingh samx mangc mbuo zaangc nyei ziex nyungc ga'naaiv. Buatc mbuo, mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo gamh nziex gauh zienh, mbuo zoux yietc nyungc yietc nyungc, yietc norm dorngx yietc norm dorngx daaih zaangc mbuo zienh, yietc norm norm biauv zaangc mbuo zienh. Mv baac yie mingh taux yietc norm dorngx oc, buatc mbuo maaih norm biauv nor gorngv jienv gorngv, norm biauv gorngv oc, weic maiv hiuv duqv wuov dauh zienh nyei ziec-dorngh. Ninh mbuo gamh nziex gauh zienh, nzauh heix haih piatv dauh zienh dongh ninh mbuo mv gorngv taux. Ninh mbuo oix zieqv duqv gorngv oc, ninh mbuo deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv nyei. Maaih dauh zienh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv nor, guaih zoux norm liuh daaih mingh zaangc dauh zienh. Mv baac dauh zienh yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac guaih zaangc nor mbuo mv piatv dauh aqv. Maaih mienh ih jaax hnoi da'hnangv Aa^ten Zingh mienh oc, laaic duqv zaangc ganh camv ganh nyungc daaih ganh nyungc gauh tengx. Mbuo buatc ninh mbuo jaang ndiux buangv nzengc ziex nyungc, ninh mbuo zoux ziex nyungc zaangc ziex nyungc zienh, zoux ziex nyungc lorz ziex nyungc daaih heuc ziex nyungc zienh daaih tengx ninh mbuo nyungc hnangv nor oc. Ninh gorngv taux mbuox ninh mbuo, dongh meih mbuo zaangc jienv mv baac dongh mbuo mv hiuv wuov dauh, yie oix zunh mbuox meih mbuo. Dongh mv norm dorngx oc, mv norm biauv mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv wuov dauh zienh. Mbuo zaangc mv baac mbuo mv hiuv duqv oc, wuov deix zienh mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac mv dauh mbuo mv hiuv duqv nor, yie gorngv mbuox taux dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo hnangv yie gorngv nor, dongh meih mbuo zaangc jienv mv baac mbuo mv hiuv wuov dauh zienh, ih zanc yie oix zunh mbuox mbuo fai douc mbuox mbuo. Baulo longc naaiv qangx oc, longc norm qangx bun ninh mbuo hiuv duqv zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo douc kuv fienx oc, fai zunh kuv fienx nyei mienh bun taux dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc jiez gorn gorngv taux zeix lungh zeix ndau daaih wuov dauh Ziouv. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor ninh mbuo dorngc dongh dauh Ziouv. Ninh mbuo hnangv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc nyiemc zuiz. Mv zeiz gorngv gan jienv gorngv deix waac hnangv. Gorngv taux Tin-Hungh laauc yaangh nyei waac, gorngv taux zuiz nyei gorn, gorngv taux zuiz jaax-zinh, gorngv taux zuiz nyei mienh hnangv haaix nor qiemx zuqc njoux Ziouv, gorngv taux Yesu hnangv haaix nor zoux njoux Ziouv. Naaiv douc kuv fienx mbuo mangc Baulo zoux nyei hnangv nor zoux oc. Gong-Zoh Sou 17 zaang 24 yiemc, Baulo hnangv gorngv Tin-Hungh, ninh jiez gorn gorngv oc. Douc kuv fienx naaic jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh, dongh zeix baamh mienh caux yiem baamh gen maanc muotc wuov dauh. Zeix daaih nyei Tin-Hungh, ninh oix bun ninh zeix daaih nyei ei jienv ninh. Naaiv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv nyei. Zeix daaih nyei Tin-Hungh bun lingc dauh doix mienh, mv baac dauh doix mienh mv muangx Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih dauh Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo muangx mienv nduov ninh mbuo. Ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv ninh zuqc nuqv taux dauh zeix Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc dauh Ziouv, zeix lungh zeix ndau. Ninh mv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Ninh gorngv mbuox mbuo, naaiv naaic mv zeiz Tin-Hungh singx dinc oc. Mbuo haaix dauh maaih mienh gorngv, O, yie mbuo taux Tin-Hungh singx dinc oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo daaih norm dorngx biauv buoqc zaangc nyei dorngx hnangv. Mbuo nyei sin zeiz Tin-Hungh singx dinc. Singx Tin-Hungh singx dinc, Tin-Hungh Singx Lingh haih yiem naaic weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, cingx daaih Singx Lingh haih yiem mbuo nyei hnyouv, yiem ndo jiex mbuo nyei fim oc. Naaiv hnangv nor, naaiv naaic doix-dekc taux mbuo buatc taux wuov fingx Janx sienx oc, E^mi^ku^lienh fin-saeng fai Saa^ndo^ikc fin-saeng ninh njaaux nyei. Ninh mv sienx, mv fingx mienh, mv guanh mienh Janx oc, ninh mv sienx Tin-Hungh oc, ninh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mv daan hnangv, ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv Faalo Hungh nor. Yie maiv duqv hiuv duqv Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv meih nyei Tin-Hungh mbuox Mose oc. Mose gorngv, Tin-Hungh paaiv yie daaih mbuox meih bungx nqoi yie nyei mienh. Faalo Hungh dau gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yie zoux haaix nyungc oix zuqc muangx meih nyei Tin-Hungh? Se gorngv mbuo mv mbuox mienh taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zoux haaix nyungc oix zuqc muangx mbuo nyei Tin-Hungh? Mbuo zuqc mbuox ninh gorngv Tin-Hungh dongh zeix baamh gen, zeix baamh gen nyei maanc muotc, zeix nyungc-nyungc dongh mbuo maaih qiex tauv jienv yaac Tin-Hungh bun daaih. Mv daan hnangv, ninh yaac longc baamh mienh nyei buoz fu-sux ninh hnangv ninh qiemx zuqc haaix nyungc nor. Ninh maiv longc mienh zoux daaih nyei sic fu-sux ninh hnangv mienh qiemx zuqc. Mbuo zoux mv deix zienh, zoux mv deix ziex nyungc biauv, ziex nyungc nor, Tin-Hungh mv zeiz longc naaic. Tin-Hungh oix mbuo longc hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc ninh. Daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc maaih qiex, yaac ceix maanc muotc bun maanc mienh. Baamh mienh oc, mbuo buatc taux baamh mienh maaih maengc maaih qiex se weic Ziouv nyei en, duqv nyei fuqv weic Ziouv nyei en. Mienh oix zuqc zieqv duqv naaic oc. Mienh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh mbuo zieqv duqv oc, Tin-Hungh hnangv nor zeix ninh mbuo daaih. Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo hnangv nor zoux dorngc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo maaih nyei maengc, maaih nyei qiex, maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv dongh ninh mbuo maaih nyei naaic, Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih. Mv zeiz nor hnangv butv-zoih mienh nor. Butv-zoih mienh maaih zinh nyaanh camv gorx. Yesu gorngv, ninh gorngv ninh gan Yesu hnangv nor zoux duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu gorngv, Meih ei jienv deix lingc nyei. Ninh gorngv, Deix lingc yie ei jienv nyei. Yesu gorngv, Meih hnamv haic meih maaih nyei ga'naaiv oc, maaic nzengc nyungc-nyungc ga'naaiv gan Yesu mingh. Mv maaih yietc dauh mienh Yesu hnangv nor mbuox ninh mbuo zoux, mv baac m'dauh mienh lunx mienh aah, ninh hnamv baamh gen nyei ga'naaiv oc. Corc meih hnamv baamh gen nyei ga'naaiv, meih mv haih dongh dangh hnamv Ziouv caux hnamv nyaanh. Mbuo buatc nyei, meih mv haih dongh dangh nyei. Naaiv sienx Yesu mienh hnangv nor. Tin-Hungh longc yietc laanh, ninh porv mengh yiem 26 yiemc. Gong-Zoh sou 17 zaang 26 gorngv, Tin-Hungh longc yietc laanh mienh zoux buonv deic, buonv zeix cuotv maanc fingx, yiem buangv lungh ndiev. Ninh jaa-ndaangc dingc ziangx ziangh hoc caux ninh mbuo yiem nyei gapv-jaaix. Baamh mienh yiem Aa^ndam nyei buonv daaih. Aa^ndam caux Haawaa nyei buonv daaih, weic Aa^ndam zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, benx ninh nyei buonv oc. Hnangv nor, mbuo naaic zoux zuiz oc, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo ganh ginv zoux zuiz, mbuo maaih nziaamv-fei mbuo nyei buonv oc, yiem ninh daaih, zuiz nyei buonv yiem ninh daaih hnangv nor. Mv daan hnangv, mouz laanh mouz fingx mienh fih ndongc nyei, fih ndongc jaaix, fih ndongc jienv nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh bun taux fingx-fingx mienh, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mv dungx laaic duqv gorngv mbuo Aa^ten mienh guai benx mbuo benx gauh jienv. Fingx-fingx mienh fih ndongc yiem Tin-Hungh m'zing naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, yietc fingx nzorng yietc fingx, jieqv baeqc yangh ninh mbuo nzorng doic. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nor, meih hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Mbuo fingx-fingx mienh yiem Tin-Hungh m'zing naaic fingx longc jaaix weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo yiem ninh nyei fangx zeiv. Mv gunv mbuo nyei ndopv mv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv fih hnangv nyei. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh oc, mv gunv oc, ninh goux jienv bun mienh maaih dorngx maaih gapv-jaaix. Maaih deix mbuo gorngv mbuo yiem deic-bung nyei gapv-jaaix naaiv mbuo ganh ginv daaih fai mbuo ganh zoux mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx, bun mv fingx mienh yiem naaiv, bun mv fingx mienh yiem naaiv, bun mv fingx mienh yiem naaiv. Ninh liuc leiz ziangx naaic hnangv nor, bun mbuo nyei deic-bung. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun baamh mienh lorz ninh, nziex haih mbuo haih hiuv duqv ninh mv bei. Zoux haaix nyungc oc, Tin-Hungh hnangv nor bun nzaanx nzengc mienh. Zinh ndaangc yietc fingx mienh yietc nyungc waac, mv baac weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac, bun nqoi zoux ziex fingx ziex nyungc waac. Mv baac hnangv nor daaih bun qangx deix baav ninh mbuo haih lorz Tin-Hungh, nziex ninh mbuo haih huo duqv zuqc ninh mv bei. Mv baac Tin-Hungh za'gengh leih mbuo mv go. Naaiv mbuo buatc nyei, maaih deix mienh ninh mbuo lorz lungh lorz ndau zaangc ziex nyungc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh biux mengh ninh se bun taux baamh mienh gorngv naaiv ninh mv leih go. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Lomaa Sou ninh gorngv longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx oc, sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh leih mv go mbuo nyei nzuih. Mbuo gorngv nyei oc, Tin-Hungh leih mv go mbuo, mv zeiz hnangv mbuo zaangc zienh mienh zuqc mingh ziex norm dorngx lorz. Mbuo Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh yiem norm-norm dorngx, ninh haiz nyungc-nyungc, ninh hiuv nyungc-nyungc nzengc. Naaiv mbuo buatc taux ninh goux jienv, ninh gunv jienv nyungc-nyungc weic bun baamh mienh haih mv maaih dorngx jaiv sin. Se gorngv baamh mienh mv sienx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv bun cing mbuo buatc maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv daan gorngv ninh zeix daaih nyei ga'naaiv oc, Tin-Hungh fiev jienv lingc yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, bun mbuo nyei hnyouv ngorc taux zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac baamh mienh ninh mv zaangc zeix ninh wuov dauh Ziouv, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv daan hnangv, yiem ninh nyei waac Ging-Sou mengh nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor zaangc ninh. Tin-Hungh ndongc naaiv biux mengh bun taux mbuo oc, mbuo baamh mienh maiv dorngx jaiv sin se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh biux mengh ninh ganh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem ninh zeix daaih nyei ga'naaiv, yiem Ging-Sou nyei waac mengh nyei. Yiem wuov lomc zaangc ndo jiex nyei dorngx, dongh mv buatc jiex lungh ndiev nyei mienh, mv buatc jiex deix norm dorngx mienh oc, hiuv duqv zoux zaqc naaic dorngc nyei. Mv maaih haaix dauh njaaux jiex ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv zoux zaqc naaic dorngc nyei. Ndeic naaic hiuv duqv maaih gapv-jaaix yiem mbuo nyei ndeic nyei. Naaic ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv naaic. Lomc zaangc dongh ninh mv buatc jiex, ninh mbuo zungv mv gaengh hiuv duqv zuqv lui-houx nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv naaic dorngc nyei, weic zuqc Tin-Hungh fiev jienv lingc yiem ninh mbuo hnyouv. Yiem wuov lomc zaangc dongh ndo jiex dorngx, ninh mbuo hnyouv oix zaangc nyungc sienx gorngv gauh hlo ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo longc ndiangx, longc la'bieiv, longc ga'naaiv zoux daaih fai ninh mbuo oix zaangc nyungc daaih, ninh mbuo sienx gorngv naaic gauh hlo ninh mbuo, zoux haaix nyungc ninh mbuo maaih nyungc hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih hnyouv oix zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac baamh mienh weic zuqc ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv zaangc zeix nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Ging-Sou yaac gorngv jienv mengh nyei, mbuo nyei hnyouv yaac gorngv jienv mengh nyei. Mbuo buatc m'zing buatc zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo hiuv duqv maaih zeix nyei. Mbuo buatc mba'hnoi, mbuo buatc hlaax, mbuo buatc hleix, mbuo buatc ndiangx, mbuo buatc ndoqv, mbuo buatc ziex nyungc, mbuo mv zaangc zeix daaih nyei wuov dauh Ziouv, mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux oc, douc kuv fienx hnangv nor, Gong-Zoh Sou 17 zaang 28 yiemc ninh gorngv, maaih dauh mienh gorngv, mbuo yiem ninh ziangh jienv haih nangh, haih mingh, haih daaih. Yaac hnangv maaih deix mienh, meih mbuo nyei mienh Ti^fe gorngv, naaiv mv fingx mienh ninh gorngv benx nzung waac daaih. Ninh mbuo gorngv benx waac nzung daaih nyei gorngv, mbuo ganh nyei fingx mienh fiev benx nzung nyei waac hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv nzung ei nor aqv. Mbuo nyei fingx mienh ganh gorngv benx nzung waac daaih, mbuo yaac zoux ninh nyei naamh nyouz. Mbuo ganh nyei fingx mienh zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, ninh mbuo fiev nzung daaih gorngv mbuo naaic benx duqv zeix daaih nyei mienh. Hnangv naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maiv horpc zuqc hnamv Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Se hnangv za'eix longx, maaih buo dauh, ninh gorngv maaih buo dauh nyei mienh longc jiem, longc nyaanh, longc la'bieiv zoux daaih nyei miuc-fangx. Hnangv ninh mbuo ganh nyei mienh fiev nyei waac puix gorngv nor, fai waac nzung gorngv nor, se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, mbuo fungc oc, mbuo fungc oc, naaiv gengh mbuo fungc oc, haih longc mbuo nyei buoz zoux daaih mbuo ganh aengx zaangc. Mv gunv longc jiem, longc nyaanh, longc la'bieiv fai, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo haih fungc longc mbuo ganh buoz zoux daaih mbuo ganh aengx mingh zaangc naaic, haih zeix jauv. Ndaangc mbuo buatc oc, mienh waac nzaangc fai waac fangx daaih, ninh gorngv ninh mingh zaangc naaic. Naaic fungc haih zeiz? Waac dauh mienh zungv gauh henv deix dongh waac deix mi'aqv orqc. Baulo gorngv nyei eix leiz hnangv nor, bun ninh mbuo mangc taux gorngv ninh mbuo zaangc nyei zienh aqv, dorngc. Naaic mbuo ganh longc meih buoz zoux daaih, mv gunv longc jiem longc nyaanh longc la'bieiv zoux daaih orqc, mbuo ndingh daaih fai, mbuo waac daaih fai, mbuo gomv daaih fai orqc, naaic mbuo ganh nyei buoz zeix daaih hnangv, naaic haih fungc hnangv nor. Ninh gorngv zien nyei orqc, Aa^ten Zingh nyei mienh zoux nyei sic gengh mbuo buatc taux hnangv ninh buatc nor hngongx nyei. Ninh mbuo ganh zaangc, ninh mbuo ganh ninh mbuo benx guai jiex nyei fingx mienh, guai jiex nyei laangz mienh, guai jiex nyei saengv yiem naaiv lungh ndiev naaic, naaic hnangv nor nyei aqv. Ih zanc mbuo mangc orqc, Athens nor mbuo haiz daaih nyei orqc, jiez gorn ninh mbuo zoux domh saaix heuc Olympic nor orqc. Mbuo buatc jangx duqv nyei saah, 4 hnyangx lungh ndiev mienh gapv zunv daaih saaix nzunc. Gorn yiem naaic daaih orqc, mv norm gorn yiem mv norm laangz, mv norm saengv, mv norm deic-bung naaiv, ninh gorngv naaiv benx dongh gorn bun taux lungh ndiev gorngv guai nyei jauv, maaih cong-mengh nyei jauv, zaangc ziex nyungc zienh nyei jauv. Mv baac mbuo buatc ninh gorngv meih mbuo zungv ndongc naaiv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei mienh zungv gorngv gorngv mbuo naaic zeix daaih nyei mienh, hnangv naaic mbuo ganh longc buoz zoux daaih aengx mingh zaangc naaic, hnangv naaiv zeix jauv. Zinh ndaangc ninh gorngv zinh ndaangc mienh maiv hiuv duqv nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo maiv hiuv duqv mbuo zoux nyei ziangh hoc orqc, Tin-Hungh maiv zorqv meih mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh hatc yaac yietc zungv lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo maiv hiuv duqv nor, mbuo zoux naaic. Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun mbuo zuov jienv mbuo orqc. Se gorngv mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh orqc, Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mbuo zuov jienv, bun qangx mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac ih zanc mbuo haiz liuz kuv fienx, mbuo haiz liuz kuv fienx, kuv fienx gorngv heuc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo zoux orqc, mbuo zaangc zienh zaangc zeix daaih ga'naaiv, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, cing-nzengc Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ih zanc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Lomaa Sou 3 zaang 25 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh jiu bun Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Tin-Hungh hnyouv ndaauv gorx bun mbuo mv gaengh sienx Yesu mienh oc. Tin-Hungh hnyouv ndaauv gorx, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv. Mbuo oix Yesu daaih da'nyeic nzunc nyei lorqc. Mv baac se gorngv deix baav Yesu daaih nor, maaih mienh camv nyei maiv qangx goiv hnyouv. Tin-Hungh hnyouv ndaauv, ninh mv gaengh daaih, mv zeiz gorngv ninh ngaih. Ninh laengz jienv ninh daaih, ninh mv gaengh daaih nor, weic zuqc ninh zoux hnyouv ndaauv bun mienh camv goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh nyei hnyouv ndongc naaiv ndaauv, bun qangx mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Sienx Yesu mbuo buatc nyei oc. Zunh taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, douc taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, dongh ninh mbuo zoux nyei dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx hnoi siemv lungh ndiev nyei mienh nyei zuiz. Tin-Hungh dingc ziangx maaih hnoi zuqc siemv nyei zuiz. Ninh yaac longc ninh ganh ginv daaih nyei mienh baengh fim nyei siemv. Naaiv dauh mienh daic mingh, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun zuangx mienh hiuv dingc naaiv deix sic. Kuv fienx oc, Yesu daic liuz nangh daaih, Yesu ndaam mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc sienx Yesu naaic maaih leiz gorngv mbuo bangc kaux Yesu, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc maengc, mbuo zuiz-mienh oc, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv, cing-nzengc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac mbuo sienx Yesu, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc, Zaangc Diex mangc mbuo nor, buatc ninh Dorn nyei maengc, ninh Dorn nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Naaic ninh hnangv nor nyei. Se gorngv tin-dorngh naaic cing-nzengc nyei dorngx, mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh naaic weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Wuov zuqc hnoi Gong-Zoh sou mbuo buatc oc, 17 zaang 30 yiemc gorngv, yietv haiz Baulo, Baulo hnangv nor gorngv kuv fienx mbuox liuz ninh mbuo oc. Yietv haiz Baulo gorngv taux mienh daic aengx nangh daaih nyei sic, maaih deix jatv ninh. Gorngv kuv fienx naaic maaih mienh jatv nyei oc. Gorngv heuc mbuo sienx Yesu naaic maaih mienh jatv nyei. Mv baac maaih deix gorngv, yie mbuo aengx oix muangx meih gorngv nzunc naaiv deix sic. Kuv fienx mbuox mienh maaih mienh jatv doqc. Maaih mienh gengh a'hneiv zipv nyei. Maaih mienh maiv sienx. Kuv fienx mbuox liuz mienh, mv baac maaih mienh mv sienx, yaac maaih mienh sienx nyei. Yesu daic liuz aengx nangh daaih se kuv fienx. Mbuo daic liuz, Yesu aengx bun mbuo nangh daaih, naaiv se kuv fienx. Weic naaiv oc, sienx Yesu mienh daic mbuo buatc oc, ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc ninh mbuo daic liuz ninh mbuo sin njiec ndau, ninh mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh mbuo lingh wuonh caux jienv Yesu daaih oc, liuz ninh mbuo sin aengx nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin. Naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaiv nor, mbuo gorngv daic liuz ziangx mi'aqv oc, naaic mv zeiz kuv fienx. Yesu ganh gorngv oc, yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Ndongc naaiv mengh orqc, Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc. Yesu gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Sienx ninh nyei mienh, mv gunv ninh mbuo daic liuz, ninh mbuo aengx duqv nangh daaih. Haaix nyungc daic orqc? Mbuo nyei sin zuqc daic, lingh wuonh mv zuqc daic. Liuz wuov zanc mbuo nyei sin daic liuz, mbuo nyei lingh wuonh aengx nangh daaih. Tin-Hungh zeix mbuo naaic orqc, Tin-Hungh longc nie nanv baamh mienh daaih, biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo nyei mbu'zorng, bun ninh nyei lingh wuonh bieqc mbuo nyei mbu'zorng, bun mbuo maaih maengc ziangh. Mv baac dongh mbuo daic nyei ziangh hoc, qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin orqc, fai mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin. Ninh nyei qiex dongh Tin-Hungh bun nyei qiex orqc, aengx nzuonx tin-dorngh. Liuz mbuo nyei sin biopv njiec ndau daaih. Yesu daaih da'nyeic nzunc, Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, liuz daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, duqv siang-sin. Naaic benx kuv fienx orqc. Gorngv taux naaiv deix jauv orqc, gorngv taux naaiv deix jauv maaih deix mienh jatv ninh. Mv baac maaih deix gorngv, yie mbuo aengx oix muangx deix, aengx porv mengh deix bun yie mbuo muangx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu mienh zoqc zoqc mbuo hiuv duqv kuv fienx naaic. Yiem wuov gitv lungh ndiev, Aa^ten Zingh nyei mienh maiv sienx daic mingh aengx nangh daaih nyei sic. Hnangv ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Maaih mienh mv sienx gorngv ninh mbuo daic liuz aengx nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo daic liuz nangh daaih hnangv nor liuc leiz daic nyei mienh jienv nyei. Zien sienx Yesu mienh aah, mbuo tongx nimc daic mingh nyei mienh nyei orqc. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbuo winh domh mienh en zingh fai naaic, mienh daic naaic mbuo zuqc liuc leiz longx nyei weic zuqc ninh mbuo sin aengx nangh daaih. Mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei sic weic zuqc oix longc mengh dauh nzauh jienv mienh daanh mbuo nor mbuo zoux, mv zeiz. Hnangv nor ninh mbuo ziangh seix ziouc mbuo nyei domh mienh naaic ninh mbuo oix nyanc haaix nyungc mbuo tengx ninh mbuo nyanc orqc. Ninh mbuo nyanc dungz orqv, oix nyanc ngongh, zoux nzengc daaih. Mv zeiz gorngv nzuonx seix daaih dorh zoux. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv nzuonx seix naaic mbuo zuqc liuc leiz longx jiex nyei weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv norm sin aengx nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo mv buov orqc. Weic zuqc naaiv Ging-Sou mbuo buangv nzengc sienx Yesu mienh mbuo daic naaic nzunc nzunc buov naaic benx dingc zuiz nyei. Mv gunv yiem So^ndom Go^mo^laa zuqc buov, mv gunv gorngv Aa^den zoux zaqc liuz zuqc buov, mv gunv gorngv yiem deic nyuoqc zuqc buov. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Hnangv nor mbuo liuc leiz longx nyei, mbuo biopv fai mbuo zangx weic zuqc mbuo zuov jienv Yesu aengx nzuonx daaih. Mbuo biopv nyei ziangh hoc mbuo yaac biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo hnangv Yosepv ziangh ninh nyei maengc. Ninh gorngv, yie sienx gorngv mv lauh Tin-Hungh oix bun mbuo duqv wuov norm orn-lorqc nyei dorngx, mbuo duqv wuov norm dongh Tin-Hungh bun mbuo laengz nyei deic-bung. Yie daic mingh orqc, mv baac mbuo liouh jienv nyei sin, dongh hnoi mbuo cuotv nor mbuo dorh jienv nyei sin mingh, ninh mbuo gengh gaeng jienv ninh nyei sin mingh yiem Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux orqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo mv sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Yiem ih gitv lungh ndiev hnangv nor, yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo mv sienx gorngv mienh daic liuz aengx nangh daaih. Yiem ih gitv lungh ndiev yaac maaih deix hnangv nor nyei. Bun mbuo buatc taux weic Tin-Hungh nyei jauv naaic mingh tin-dorngh jauv gengh hepc. Ging-Sou ninh gorngv zoux haaix nyungc mienh mv sienx nzengc, sienx Tin-Hungh duqv mingh tin-dorngh zoux haaix nyungc oix sienx orqc. Yesu ganh gorngv orqc, yie gorngv zien mbuox mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux yie paaiv daaih, yie daaih wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux duqv ndutv daic nyei jauv duqv ziangh maengc. Ninh gorngv taux sienx kaux Tin-Hungh. Yesu gorngv mingh tin-dorngh jauv naaic hepc nyei, zoqc nyei mienh lorz duqv buatc. Camv nyei orqc, ninh mbuo yangh jangv nyei jauv, mienh camv yangh nyei, taux setv mueiz deic nyuoqc nyei dorngx. Baulo ziouc cuotv mingh orqc, ninh hnangv nor zunh liuz kuv fienx. Ninh hnangv nor mbuox mienh taux kuv fienx liuz hnangv orqc, ninh hnangv nor zoux. Baulo ziouc cuotv mingh mi'aqv. Mbuo mv buatc taux ninh gorngv, o, ninh hnangv nor njaaux liuz ninh gorngv haaix dauh sienx Yesu nyei fai? Ninh mv naaic taux naaic orqc. Weic zuqc oix sienx nyei ninh mbuo ganh ginv. Ninh mv gorngv taux naaic. Maaih deix mienh gan jienv Baulo mingh yaac sienx Yesu. Maaih deix gan jienv ninh cuotv orqc, ninh gorngv baac liuz ninh cuotv, Baulo, maaih mienh gan jienv ninh cuotv. Maaih dauh se Aa^le^o^mbatc^gatc gunv sic wuic nyei mienh, maaih dauh zoux gunv sic mienh yaac sienx. Maaih dauh heuc Ndi^o^ni^si^atc, aengx maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Ndi^maa^litv orqc, ninh yaac sienx, yaac maaih camv laanh nyei mienh sienx. Yie oix dorh norm dorngx porv mengh dauh mbuo mienh sienx dorngc sienx zorpc nyei jauv. Ninh mbuo sienx Yesu. Mbuo mv buatc Ging-Sou gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Baulo gorngv, mbuo zuqc gan jienv yie nzamc mv deix waac liuz yie dorh mbuo sienx Yesu. Mv maaih norm dorngx orqc. Mbuo buatc nyei Ging-Sou ninh gorngv Baulo gorngv liuz kuv fienx, gorngv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, gorngv taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor bun ninh dorn daaih njoux ninh mbuo. Orqc, liuz wuov zuqc hnoi orqc, Baulo cuotv wuic dorngh mi'aqv. Liuz maaih deix gan jienv Yesu, gan jienv Baulo cuotv orqc, liuz ninh mbuo yaac sienx, weic zuqc ninh mbuo sienx nor, ninh mbuo sienx Baulo gorngv nyei waac. Ninh mbuo sienx Yesu orqc, mbuo mv buatc gorngv Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh mbuo zuqc gan jienv Baulo nzamc mv deix waac fai gorngv liuz mv deix waac, dorh ninh mbuo sienx fai gorngv dorh ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac ninh mbuo sienx mi'aqv. Mbuo mv buatc Baulo hnangv nor zoux. Mbuo yaac doqc Ging-Sou mienh yaac mv maaih yietc dauh mienh yiem naaiv Ging-Sou hnangv nor zoux. Mbuo buatc lorqc, zoux zaqc nyei mienh, siou nzou mienh, heuc Yesu daaih ninh biauv nyanc hnaangx. Mienh yiem hnyouv gorngv, M'dauh mienh aac, Yesu gorngv mingh caux ninh nyanc hnaangx, naaic ga'naaiv waaic zoux zaqc mienh, pienx nyaanh nyei mienh. Ninh haiz mienh hnangv nor gorngv waac-sapv oc, ninh gorngv, Ziouv aac, yie pienx mienh nyei mienh, yie jaauv nzengc mienh. Mv daan hnangv, gauh camv jiex dongh yie pienx nyei. Yie maaih nyei yietc buonc yietc gouv, i gouv yie bun nzengc mienh jomc mienh. Mbuo mv buatc jiex maaih dorngx gorngv Yesu dorh ninh gorngv jienv deix waac liuz sienx Yesu. Mbuo yaac mv buatc gorngv ninh zuqc nzamc haaix nyungc waac liuz sienx Yesu. Ninh sienx Yesu gorngv waac, Yesu gorngv, Ih hnoi yie mingh meih biauv. Ih hnoi njoux en taux meih biauv. Ninh zipv Yesu daaih ninh biauv, maaih leiz gorngv ninh zipv Yesu. Naaic hnangv nor oc. Mbuo buatc nyei mv maaih yietc norm dorngx naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux. Mv baac mbuo ginv sienx Yesu mbuo buatc taux. Mv baac ninh mbuo ginv sienx Baulo gorngv taux Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei kuv fienx. Mbuo yaac buatc Baulo gorngv taux, mbuo mv buatc taux Baulo gorngv taux nyungc mienv nyei jauv. Mv daan taux nyungc mienv nyei jauv. Gorngv taux mbuo, mbuo naaic hnamv zaaic oc, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv baac mbuo zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo longc buoz zoux daaih mv baac mbuo ganh mingh zaangc. Longc buoz, longc jiem, longc nyaanh, longc la'bieiv zoux daaih, mbuo aengx zoux deix ga'naaiv mingh zaangc naaic mv zeiz jauv. Hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo hnangv oc. Mv daan taux gorngv mbuo naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo funx gorngv benx guai jiex nyei saengv, guai jiex nyei zingh. Aa^den naaic benx guai jiex norm zingh, guai jiex norm dorngx nyei naaiv lungh ndiev oc. Ninh mv daan taux ninh mbuo naaic, mbuo gorngv mbuo nduqc wuov guai, yaac ndongc naaic hngongx, guai longc mbuo bun buoz zoux daaih zaangc, m'deix ga'naaiv mv haih gorngv waac, mv haih tauv qiex, mbuo tov haaix nyungc ninh mv haih tengx, ninh mv hnangv nor gorngv oc. Mv daan taux ninh mbuo nyei, ninh gorngv taux kuv fienx hnangv. Mbuo buatc nyei oc, ninh gorngv taux Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo buatc cing nyei oc, Baulo weic haaix nyungc caux, weic haaix nyungc oc gorngv ninh mbuo taux mbuo kuv fienx, hnangv haaix nor zunh kuv fienx, hnangv nor douc kuv fienx, hnangv nor bun mienh sienx. Ninh mbuo sienx naaic, ninh mbuo sienx dongh gorngv nyei waac, sienx ninh mbuo njaaux taux Yesu nyei jauv. Hnangv nor naaic mbuo mienh sienx dorngc sienx zorpc naaic yiem haaix ndau jiez gorn daaih? Zoux haaix nyungc sienx dorngc sienx zorpc? Meih gan jienv gorngv liuz deix waac, nzamc jienv deix waac, meih duqv njoux oc. Liuz mbuo buatc ninh mbuo gorngv liuz deix waac, ninh mbuo maengc mv maaih nyungc yienc nyei maaih. Maaih deix gorngv liuz 1 hnyangx 2 hnyangx liuz cuotv mi'aqv maaih. Mv baac ninh mbuo mv gengh zien sienx Yesu. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, yiem naaiv lungh ndiev oc, maaih setv mienh aah, yiem naaiv lungh ndiev aah, gorngv taux douc kuv fienx nyei mienh oc, yiem naaiv lungh ndiev camv nyei maaih buo setv mienh hnangv. Maaih setv mienh aah, luoqc jorm hnyouv ei Ziouv, ei Ziouv nyei domh paaiv mingh douc kuv fienx, mingh zunh kuv fienx, gorngv taux Yesu Giduc. Liuz mienh mv sienx, mv sienx naaic, yiem Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx fai mv sienx. Mienh sienx ninh mbuo mv dorh daaih zoux benx longc mengh dauh. M'setv mienh aah, mienh duqv njoux, mienh Tin-Hungh njoux ninh mbuo naaic, ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh njoux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv dorh daaih benx mengh dauh gorngv, yie dorh duqv mienh sienx hnangv nor hnangv nor, ninh mbuo mv zoux naaic. Ninh mbuo mv daanh taux naaic, ninh mbuo mv mingh taux ki taux mienv nyei jauv, ninh mbuo mv buov taux deix jauv. Maaih deix ninh mbuo zungv zoux dorngc gorngv ninh mbuo mingh buov mienv. Mienv naaic mangc mv buatc oc. Domh fin-mienh, Tin-Hungh zeix daaih nyei buo dauh fin-mienh, domh fin-mienh zungv gaamv doix-dekc taux mienv. Meih mbuo hnangv naaic daamv ndau-hlo oc, hnangv naaic gorngv mbuo mingh buov mienv, sienx zorpc sienx dorngc nyei jauv. Maaih setv mienh naaic, ninh mbuo jorm hnyouv ei Ziouv nyei domh paaiv mingh douc kuv fienx. Ei jienv Tin-Hungh waac gorngv liuz, mienh sienx naaic Tin-Hungh nyei en bun taux mienh. Ging-Sou hnangv Yesu ganh gorngv nor, cuotv liuz Tin-Hungh ken mienh, mv maaih haaix dauh haih dorh haaix dauh daaih sienx duqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv meih, Yesu ganh gorngv naaic oc. Hnangv naaic yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo douc kuv fienx liuz, mienh oix sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zuqc ginv. Liuz ninh mbuo ginv sienx Tin-Hungh liuz, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo oc, meih gengh sienx Yesu nyei fai? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei. Sienx Yesu doz benx dauh baamh mienh, sienx nyei. Sienx Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, meih sienx nyei. Meih sienx gorngv meih zoux zuiz-mienh, meih zuqc njiemx Ziouv, sienx nyei. Naaic meih naaic ninh mbuo zuqc gorngv naaic mengh nyei lorqc, zuqc zaah nyei lorqc. Mv baac meih mv haih gorngv meih dorh jienv ninh mbuo gan jienv nzamc liuz mv deix waac meih mbuo sienx Yesu mi'aqv. Ninh mv njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo buatc ih jaax hnoi maaih mienh gorngv hnangv nor sienx Yesu daaih buatc haaix dauh hnangv nor, weic zuqc mbuo sienx daaih duqv 60 hnyangx, 70 hnyangx oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zaah Ging-Sou liuz, mbuo mv mangc hnangv ih hnoi mbuo mangc nor. Liuz mbuo daaih yietc doic dorh dorngc yietc doic, yietc doic dorh dorngc yietc doic, hnangv zinh ndaangc mbuo beu njuov mienh nor. Mbuo ong-taaix ngaeqv beu dorngc, mbuo yaac beu dorngc, daaih hnangv nor beu hnangv, mv zaah mangc gaax zuqc hnangv nor beu siang deix. Da'yietv nyungc mienh hnangv nor, da'nyeic nyungc mienh aqv, maaih setv mienh aqv, ninh mbuo mv haih mingh, ninh mbuo mv oix mingh zunh kuv fienx. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv oix mingh lorqc, mv baac ninh mbuo mv haih mingh. Mv baac ninh mbuo maaih hnyouv oix tengx mienh. Baulo nyei maengc mbuo buatc maaih norm jiu-baang lorqc, zanc-zanc tengx jienv ninh mingh. Ninh mingh ziex norm dorngx douc kuv fienx oc, maaih norm jiu-baang nzunc nzunc mingh taux ndau baac Fi^lipv^poi jiu-baang zanc-zanc tengx ninh zunh kuv fienx. Maaih deix mbuo nyei maengc hnangv nor nyei oc, mbuo mv haih mingh ziex norm dorngx douc kuv fienx weic zuqc mbuo gox fai ni, mbuo mv maaih qangx fai ni, mbuo mv haih mingh fai ni oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaiv dongh Tin-Hungh ceix fuqv nyei, mbuo haih tengx mienh, mbuo haih caux mienh juangc jienv gong zoux weic tengx mienh, tengx zinh nyaanh, tengx daux gaux, tengx hnyouv qaqv mienh mingh douc kuv fienx. Maaih setv mbuo ganh mingh oc, maaih setv mbuo haih tengx mienh mingh. Mv baac da'faam wuov setv oc, da'faam wuov setv dongh mv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac mienh, ninh mbuo mv zoux. Mv daan gorngv ninh mbuo mv mingh douc kuv fienx, gorqv-zeic mbaengc mv mingh mbuox kuv fienx, mienh mingh ninh mbuo yaac mv tengx. Mbuo naaic dongh haaix setv mienh oc? Oix mbuo jiu-baang mienh benx da'yietv wuov setv. Da'yietv wuov setv oc, jorm hnyouv nyei weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh dongh se dongh haaix dauh, mbuo sienx ninh, mbuo ei ninh waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh, ei jienv ninh paaiv mbuo nyei mingh douc kuv fienx yiem mbuo nyei hmuangv doic. Jiez gorn douc kuv fienx yiem mbuo hmuangv doic, douc yiem mbuo nyei laangz zong, douc yiem mbuo nyei saengv. Mbuo haih mingh mingh gormx lungh ndiev douc kuv fienx. Mv baac oc, hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo gengh mv haih mingh, mbuo zuqc ei da'nyeic nzangh, maaih hnyouv tengx deix. Maaih dih norm dorngx, ziex norm dorngx mienh mingh douc kuv fienx mienh naaic gengh aqc nyei, ninh mbuo mv haih mingh. Ninh mbuo haih zaux haih mingh mv baac mv maaih zinh nyaanh mingh, deix baav mbuo haih tengx ninh mbuo. Mbuo yaac zuqc zaah longx nyei tengx oc, mv zeiz zuqc nduov, mv baac gengh tengx ninh mbuo douc kuv fienx. Douc kuv fienx naaic hnangv nor gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac douc kuv fienx mbuox taux mienh. Mv gunv ninh mbuo douc 10 hnyangx maiv mienh sienx oc, mv baac zorqv ninh mbuo ei jienv Ging-Sou douc naaic, mbuo tengx gaax duqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo taux mingh taux, hnangv yie gorngv camv nyei, maaih ziex dauh mienh muoz oc. Maaih mienh camv mbuo mingh taux gorngv tengx ninh mbuo buov dangh mienv, tengx ninh mbuo dorh deix waac nzamc ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo nzuonx mingh zoux loz nyei sic, mv maaih haaix nyungc yienc. Mv zeiz hnangv Ging-Sou njaaux taux ninh mbuo nor, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo naaic gaax mbuo nyei jiu-baang mbuo benx haaix setv mienh. Tov Tin-Hungh bun mbuo benx dongh da'yietv wuov setv, jorm hnyouv hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, dongh paaiv mbuo mingh. Mbuo mingh mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo gorngv dongh mbuo sienx nyei mbuox mienh. Yesu mengh nyei paaiv mbuo oc mingh douc kuv fienx. Mv zeiz gorngv mingh daanh taux mienh zaangc nyei jauv. Weic naaiv oc mbuo yietc nyungc mienh taux mv sienx Tin-Hungh mienh yie naaic taux ninh mbuo nor, mbuo nyei mienv hnamv mbuo nyei fai? Mbuo mienv korv-lienh mbuo nyei fai? Yie hnangv nor gorngv taux naaic hnangv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv yiem ninh mbuo hnyouv naaic, zaangc zienh naaic, zienh mv haih hnamv ninh mbuo. Maiv maaih haaix laanh mienh haih gorngv yie mbuo Ziouv naaic korv-lienh yie mbuo, hnamv yie mbuo, ninh cau fiem taux yie mbuo, yie mbuo mienv naaic zanc-zanc hnangv nor zoux longx nyei bun yie mbuo mv zeiz. Mbuo zaangc zienh mienh aah, mbuo zanc-zanc gamh nziex jienv mbuo nyei zienh mv a'hneiv mbuo. Mbuo hnamv jienv mbuo oix zoux horpc mbuo nyei zienh, zoux ndongc haaix mbuo haih zoux mv horpc, ninh mbuo, mbuo nyei zienh zanc-zanc hoic mbuo. Mv baac nduqc dauh dongh zien Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau, zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh, weic zuqc ninh oc zeix mbuo daaih, kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnamv mbuo, hnamv gorngv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Yie hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh mv daan gorngv hnamv ninh mbuo hnangv, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Tin-Hungh oix caux ninh mbuo jiu tong. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv longx yiem ninh mbuo maengc, mv baac oix duqv, oix mingh tin-dorngh naaic, oix zuqc yangh ninh Dorn nyei jauv. Ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Meih mv haih baamz jienv zuiz mingh, mingh cing-nzengc nyei jauv naaic mv haih. Hnangv yie gorngv mbuo, mbuo mv haih niouv jienv cie mingh wuov ndiev Sacramento wuov bung jauv, I-5 South wuov bung, gorngv mbuo mingh jiex Portland. Mbuo mv haih oc. Jaa mingh jaa go, jaa mingh jaa go, sortv mbuo jaa baamz zuiz, jaa leih go Tin-Hungh, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor zoux. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv haih sienx Tin-Hungh mienh daaih baamz jienv zuiz mingh. Baamz jienv zuiz mingh naaic bun cing gorngv mbuo mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz, bun cing gorngv mbuo benx mienv nyei naamh nyouz. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei yiem Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang. Naaiv mbuo buatc mengh nyei oc. Mbuo oix zuqc porv mengh nyei, porv mengh nyei taux mienv nyei gorn nyei lorqc. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv mienv nyei gorn nyei haaix dauh daaih nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv mienv zoux nyei gong naaic haaix nyungc nyei, mienv nyei mouz deic haaix nyungc nyei oc. Zorqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv hiuv duqv naaic nor, mbuo yaac mv haih simv. Mienv nyei haaix dauh daaih mbuo zuqc mv hiuv duqv. Mienv nyei mouz deic haaix nyungc mv hiuv duqv oc. Mienv nyei mouz deic, mienv hnangv nor ndortv njiec naaiv baamh gen daaih. Ih zanc ninh hnangv nor gunv ndaamv-lungh, ninh zoux haaix nyungc oc, ih zanc norm zoux zoux haaix nyungc ninh nyei mouz deic naaic oix bun mbuo caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo zuqc hiuv duqv deix nzengc nor, mbuo bieqc hnyouv taux kuv fienx. Mbuo douc kuv fienx nor, mienh zunh kuv fienx nor, mbuo gorngv taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem jaax da'faam hnoi nangh daaih weic mbuo. Hnangv yie gorngv nor, naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv taux mienv nyei jauv, mv zeiz oc, mbuo zuqc hiuv nyei. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc hiuv duqv mienv nyei gorn oc. Mienv zoux nyei mouz deic bun mbuo haih simv duqv. Naaiv se mbuo nyei mouz laanh Yesu nyei mienh zoux nyei gong. Mbuo nyei mouz deic haaix zanc duqv qangx, haaix zanc maaih qangx, haaix zanc zuqc longc qangx gorngv taux kuv fienx. Yie gorngv mbuox yie ganh oc, haaix zanc baac mv gunv yie haaix ndau baac, gorngv taux haaix nyungc sic baac, haaix nyungc ziangh hoc baac, mv gunv mienh nzuonx seix, mienh dorng jaa fai mienh maaih fu'jueiv fai haaix nyungc baac, yie maaih qangx nor, yie zuqc gorngv mbuox mienh taux kuv fienx, gorngv mbuox mbuo taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Dorng jaa nyei mienh oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh zeix ninh mbuo jaa daaih, Tin-Hungh dongh liepc jaa wuov dauh. Nzuonx seix oc, oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh bun ninh mbuo maaih maengc ziangh wuov dauh. Maaih fu'jueiv oc, oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih fuqv wuov dauh. Nyungc-nyungc mbuo zuqc buatc taux mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hiuv duqv Ziouv oc, yiem mbuo maengc naaic. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei. Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic. Maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hnamv Ziouv yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo zuqc zaah taux nyei, haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh? Haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv hnamv Tin-Hungh? Haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv ei Tin-Hungh? Mbuo zaah ganh mbuo hiuv nyei. Mbuo zuqc haaix nyungc mbuo mv ei Tin-Hungh oc. Dieh nzunc mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo buangh zuqc mienh, mbuo haih gorngv kuv fienx fai mbuo haih nzuonx mingh doqc. Mbuo doqc ei jienv aengx nzuonx mingh doqc nzunc Baulo gorngv nyei waac yiem naaiv Gong-Zoh Sou. Mbuo nzuonx mingh mangc Gong-Zoh Sou oc, ninh paaiv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux yiem naaiv Gong-Zoh Sou naaic. Mbuo nzuonx mingh mbuo doqc liuz nor, Gong-Zoh Sou 17 zaang, 16 yiemc mingh taux 32 yiemc, 34 yiemc, mbuo buatc duqv cing, buatc duqv mengh. Hnangv haaix nor douc kuv fienx? Weic haaix nyungc douc kuv fienx? Douc kuv fienx naaic gorngv taux haaix nyungc? Mingh zunh kuv fienx naaic gorngv taux haaix nyungc? Liemh mienh sienx Yesu naaic hnangv nor sienx. Zeiz nyei saah? Mbuo buatc nqaengc nyei saah? Yiem daaih mbuo buatc cing nyei oc. Zeiz nyei, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv longc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv gaengh hiuv ziangh hoc nor, mienh gorngv gan jienv gorngv deix, mbuo daaih gan jienv mienh gorngv deix, weic zuqc ninh mbuo yaac mv hiuv, ninh mbuo yaac zuotc jienv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv daaih, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Nzuih nyiemc naaiv mv zeiz nzuih nzamc. Maaih mienh camv yaac nzamc mienh gan jienv mienh gorngv nyei, mv baac mv nyiemc. Nyiemc maaih eix leiz gorngv mbuoqc. Yesu zoux Ziouv mv zeiz zoux bou, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Hnangv nor maaih hnangv nor hiuv duqv gorngv haaix dauh gengh zien sienx Yesu. Longc nzuih nyiemc nyei mienh, mbuoqc Yesu nyei mienh, muangx Yesu nyei waac nyei mienh, hnamv Yesu, ei Yesu nyei lingc nyei mienh, benx goiv yienc nyei maengc, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mv deix yietc zungv naaiv benx mbiuv oc. Hnangv nor bun taux mbuo yiem mbuo ganh gorqv-zeqc mbaengc, mbiuv taux mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc, mbiuv taux mbuo nyei biauv zong, mbiuv taux mbuo nyei laangz zong, mbiuv taux mbuo jiu-baang oc. Maaih mbiuv nyei, mbuo se hiuv duqv sienx Yesu naaic hnangv nor. Hnangv nor mv zeiz gorngv mienh dorh jienv gorngv liuz mv deix waac hnangv nor. Se gorngv mienh dorh jienv mbuo gorngv liuz mv deix waac nor, mbuo nyei fu'jueiv faix ziouc mbuo dorh jienv gorngv oc. Ih zanc mbuo hlo daaih mbuo buatc hnangv nor. Zorqv mbuo hiuv duqv Ging-Sou mienh nor, mbuo kuonx hnyouv taux mbuo fu'jueiv zeiz saah? Naaic ninh goiv nzamc hnangv. Ninh zungv mv zeiz mbuoqc, ninh zungv mv zeiz nyiemc, ninh zungv mv ei. Naaiv nor mbuo oix ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv mbuo laaic duqv gorngv, yie mbuo ziangh biauv mienh daaih gorngv liuz deix waac zungv sienx nzengc mi'aqv loh. Zorqv mbuo oix hnangv nor sienx oc, yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv Ging-Sou ndongc naaiv mengh nyei gorngv, mv baac mbuo oix hnangv nor sienx aqv, mbuo ganh nyei fu'jueiv, ninh mbuo ganh nyei lingh wuonh, naaic mbuo ganh ginv oc. Mv baac yie buatc Ging-Sou njaaux hnangv nor naaiv, yie porv mengh nyei mbuox liuz mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv liuz mbuo ganh zaah, mbuo ganh kauv. Mv gunv gorngv deix baav mienh mv hnangv nor zoux, deix baav mienh gorngv mbuo sienx Yesu, gorngv liuz deix waac duqv mi'aqv, oix ziemx wuom leiz ziemx liuz duqv mi'aqv, mbuo zoux haaix nyungc daaih sueih binc mbuo mingh zoux aqv. Ninh mbuo laaic hnangv nor. Mv baac Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor njaaux. Yesu wuov dauh Ging-Sou ninh gorngv sienx Yesu mienh gengh zuqc mbuoqc Yesu, zuqc muangx Yesu, zuqc ei Yesu nyei mienh. Naaic benx sienx Yesu nyei mienh nyei aqv. Jienv nyei bun mbuo hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Zinh ndaangc yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo zoux nyei dorngc. Zaangc Diex, meih gengh hnyouv ndaauv hnangv meih gorngv mbuox wuov deix Janx. Zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo zoux dorngc, Ziouv mv longc ninh mbuo zoux dorngc nyei. Mv baac ih zanc ninh mbuo hiuv daaih ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Zinh ndaangc yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo zoux dorngc nyei. Yie ganh nyei maengc duqv jiex nyei. Yie mv hiuv duqv yie zaangc zienh nyei jauv, mv hiuv duqv sienx mienv nyei jauv. La'guaih sienx hnangv. Zinh ndaangc zien-zien nor zunc mienv hnangv, mv zeiz sienx mienv. Liuz nqa'haav mienh gorngv ninh mbuo dorh yie sienx Yesu, gan jienv ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac. Yie guaih zuotc jienv ninh mbuo gorngv mv deix waac liuz, yie nyei hnyouv yie daaih mv nyunc mbuoqc meih, mv nyiemc muangx meih, mv nyiemc ei meih. Zuov taux maaih hnoi meih nyei waac nzopv taux nyei hnyouv, i hnangv meih nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux nyei mbungv-fim mbungv-daaux, bun yie hnyouv mbun taux yie zoux nyei zuiz. Hnangv Baulo buatc taux mv deix mienh zaangc zienh mienh, ninh mbuo hnyouv mun buatc ninh mbuo zaangc zienh. Hnyouv mun weic zuqc yie mbuo mingh dorngc jauv. bun yie hiuv duqv gorngv oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih gan longx Ziouv. Yiem yie hnangv nor sienx liuz Ziouv daaih, maaih ziangh hoc yie ndorpc, maaih ziangh hoc yie piatv. Laengz zingh Ziouv nyei waac yiem wuov 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc, se gorngv yie nyiemc yie zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac ziepc zuoqv nyei fioux yie benx cing-nzengc daaih. Ziouv mv daan gorngv guangc yie zoux nyei zuiz hnangv, mv baac fioux yie, bun yie aengx caux Ziouv maaih nzunc jiu tong. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Naaiv bun deix jiu-baang mienh duqv haiz nyei, bun ninh mbuo mv dungx hnangv Aa^ten Zingh nyei mienh gorngv, Aav, ninh gorngv nyei haiz ganh nyungc gorx-nie. Haaix jangx ninh mbuo mv haiz jiex, mv baac Ziouv nyei waac mengh mengh nyei hnangv nor gorngv, bun ninh mbuo deix baav ninh mbuo mv doqc mv haiz jiex fai? Mv baac bun ninh mbuo nzuonx mingh hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor gengh jorm hnyouv nyei zaah Ziouv nyei waac. Mangc gaax Ziouv nyei waac gengh hnangv nor gorngv heuc ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic gengh hnangv nor sienx. Ninh mbuo maengc buatc taux mv deix mienh, ninh mbuo mv zuqc maaih haaix nyungc waac nzamc, weic zuqc ninh mbuo sienx Baulo douc nyei kuv fienx. Ninh mbuo gan jienv Baulo cuotv, ninh mbuo sienx Yesu, weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu nyei waac, sienx Yesu zoux nyei gong. Ninh mbuo bun ninh mbuo maengc Yesu gunv, bun ninh mbuo maengc Yesu goux. Naaiv sienx Yesu nyei mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo nqa'haav hingv dongh maaih mienh oix sienx Tin-Hungh wuov deix, bun yie mbuo ganh haih zoux zuqc nyei, mv duqv zoux dorngc. Cingx daaih yie mbuo ziex doic mienh, maaih camv yie mbuo sienx zorpc sienx dorngc, dorh mienv nyei jauv daaih zorpc jienv sienx. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo haih sienx cing nyei zien leiz, ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv Ging-Sou, ziangh caux zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.